Ainda tin speransa. HDTV, pa grandi chikí, uni tur, e bèrdat presente pa e pueblo di Kòrsou. Na bo kanal Ainda tin speransa, presentando mensahenan aktual, mensahenan p'e tempu aki, kosnan ku ta prepará bo pa e pronto binida di nos Señor Jesucristo. Até ta bin den gran gloria, pero e mensahe di e tres angel mester wòrdu proklamá pa tur por haña oportunidat pa salbashon. P'esei e trompèt ta wòrdu suplá, e mensahe ta bai pa uni tur, djaleu, djaserka, tur mester tende ku nos Señor Jesucristo ta bini den e nubianan di shelu ku gran gloria i poder, buskando tur esnan ku a spera riba dje, tur esnan ku a entregá nan bida na dje. P'esei awe, bo kanal ainda tin speransa ku e Welkom, welkom, welkom na nos di tres anochi di bo campaña E Lobonan a drenta den e Iglesia di Dios, lamentablemente. Ami ta bo amiga Soti Smith, presentador pa awe nochi, y nos ke invita bo na e momentonan aki pa nos ban den un palabra di oracion. Ban medita riba loke Dios ke pa nos awe nochi. Y nos ta resa. Nos bon Dios y Tata Celestial, nos ta alaba bo nomber y nos ta glorifica bo nomber. Bo ta Dios riba tur cos. Danki, o Señor, cu abo awe nochi ta bay cuida kada aspekto, kada kada plataforma ku ta bai wòrdu involukrá den transmishonnan pa loke ta trata e kampaña aki, espesialmente esun djawe-nochi. Trese, trese, o Spiritu Santu, tur e personanan ku tin ku partisipá, ku tin ku mira, ku tin ku skucha i ku tin ku tuma desishonnan sabí pa un reavivamiento i un reforma. Señor drama bo Santu Espíritu riba nos ruman Steven tambe awenochi nos ta roga bo for di awor aki. Keda ku nos pa loke ta trata e desaroyo di e programa aki, nos ta roga bo i nos ta pidi bo pa e poder di bo Santu Espíritu den e nòmber di Cristo Jesus nos Dios i nos Salbador. Amen. Danki, danki ku bo por a kompañá nos den orashon i nos ta ban sigui ku anunsionan ku ta hopi importante. Nos ta bai pa algun detayesnan hopi importante enkuanto nos kampaña pa tur nos partisipantenan. E plataformanan riba kual nos lo por sintonisá. Radio ainda tin speransa dòt kòm, nos tin televishon ATS TV dòt NL i tambe like e page di Dushi i Saludabel pasobra einan tambe nos lo ta transmitiendo e tremendo kampaña aki. Nos tin ku kòrda bo ku pa shetor i 30, mitar i ocho, tur anochi durante di e dianan ku ta sigui un kampaña di 12 dia, Hulanda ta bai hañ'é mitar i ocho i Kòrsou tambe ta bai hañ'é mitar i ocho. Un esfuerso magno hasí pa tur e pueblonan di abla papiamentu por partisipá na e tremendo kampaña aki. Por lo demas, join nos chat group, Reavivamiento y Reforma, pa bo por pidi orashon. Nos guereronan ta den orashon pa abo ku sin niun klase di bèrgwensa ta hasi bo petishon di orashon. Si ta kos mas privá, bo por papia ku un di nos lidernan, anto di e forma aki nos ta bai inkorporá bo. Tres entidat superpoderoso di hòmber i muhernan yená ku e Spiritu Santu ta bai ta orando pa bo. Rumannan na Terneuzen, Hulanda, Iglesia Refugio, Hulanda, i tambe e ministerio di Ministerio Kopa di Fe lo ta orando pa bo tur dia di mitar i seis di meinta nos lo hasi orashon i tambe shetor di meinta ora ku nos lo ta kabando ora di Kòrsou. Pues bo mes sa, bo ta den bon man. Por lo demas nos ke anunsiá bo ku e momento a yega pa nos bai na nos tepnan di salú. E tepnan ku ta yuda bo upgrade bo salú. E man drechi di Evangelio. Awenochi duna nos bo atencion y scucha y mira y tuma nota di nos stepnan di salud. Si bosnan ta mira mi ta kinipi konopaki, nos tin nos siguiente tip. E tip di e momentonan aki ta un tip masha masha great mes pa nos programa. E ta bai asina aki. Bo a siña kon pa bo duna koló na bo kumindanan. Bo a siña kon pa bo traha bo kondimento natural. Esaki ta bo kondimento natural ku nos a traha. Anto awor mi ta bai siña bo traha un otro kondimento. Bo ta mira ku tin opshon den kuminda vegan, kuminda vegetariano. Tin opshon, bo no ta sin opshon. Bo kuminda, manera latinonan ta bisa, no tiene ke saber desabrida. Sin smaak, e por smaak dushi tog. Anto esaki ta un condimento cu nos ta ban traha a base di paddenstoelen, mushrooms. Esaki ta un par cu nos a sobra, pa bo mira cu ta gewoon mushrooms, manera bo ta cumpra den supermarket pa cuater, cinco florin. Wak ora nan tin hopi, bo ta haya un paki asina aki pa tres tanto. Ora nan no tin hopi si, nan ta bai sky high, anto eri nos ta bisa, warda un rato sotis, awe nos no ta traha condimento di mushroom. Ok, supermarketnan a bai sky high bosnan sa tambe. Pero esaki ta un condimento a base di mushroom cu ta duna tur cuminda dushi sabor. Bo por ponele den bo saus, bo por ponele den bo aros, bo por ponele den bo batata machica, Bo por hasi un sinfin di kos ku e sous aki. Mi ta bai mustra bo promé den e kaso aki e último stap, kon e ta keda ora e ta kla. Asina ki e ta. Asina ki e ta. Mi ta djis dreye pa bo mira su konsistensia. E ta kremoso, ta kremoso. Mushroom e ta. Esaki bo por ward'é den vrizer. Bo por ward'é den vrizer, e ta keda bon bon. Esaki por sierto Nos tine wardá basta ratu den vriezer pa e keda bon. Si bo pone abou si, esei ta e desventaha di produktonan vegetariano. Ora ku bo pone nan gewoon den ijskas, nan ta bomba. Pero e bombamentu ei ta señal di ku di ku ta produktonan natural. Nan ta daña liye. Dus e ora mihó bo vries nan, e no ta pèrdè su sabor, di manera ku bo por huz'el. Bon, kon nos a yega na e meskla Dushi aki. E ta smak dushi i e ta duna bo kuminda dushi smak. Bo ta kòrda ku nos a papia tokante di e kondimento ku nos a traha ku nos ku nos konofló na puiru, ku nos siboyo na puiru, ku nos salu di laman, ku nos kon yam'é? Nos nutritional yeast. Bo ta kòrda tòg? Bo ta kòrda. Anto esaki Tabata e resultado. Esaki tabata e meskla. Si bo a wak e tepnan anterior, bo sa di kiko nos ta papiando. Anto, eigenlijk, awor aki si bo por keda kla, bai bek den e tepnan anterior. Esei ta bo huiswerk. Oké, kon nos ta traha e asuntu aki? Pa nos traha e kondimento aki, nos ta pone, ban pone un seis, shete di e mushroomnan aki. Nos ta pone seis shete di nan huntu ku mitar siboyo, mitar tomati, mitar promenton. Gewoon mitar. Bo ta pone nan huntu kuné. Bo ta pone dos kuchara di zeta di oleifi òf zeta di awakati. Bo ta pone huntu ku bo mushroomnan, Huntu ku bo produktonan den bo food processor. Bo ta pone nan den bo food processor, anto bo ta laga nan meskla. Ta laga e meskla, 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 meskla. Ora ku e kaba di meskla, bo ta haña E meskla homogéneo aki. Koló, e tin manera un koló bèrdè shinishi asina. Anto ora e ta kla, bo ta pone e ingredientenan, e ingredientenan ku bo a usa den e tep anterior pa bo a traha bo kondimento vegetariano, bo ta bash'é den dje. Pa e haña kiko? Sabor! Bo ta guaña e sabor, e tomati so ku bo pone ku e konofló ku e promentòn no ta dun'é e sabor huntu ku e mushroom. No, e no ta bai haña e e e sabor ei manera bo ke. Pero e zeta ku salu e ta ekstraé un sabor masha masha dushi mes pasobra e salu ta haña su ekspreshon dor di e zeta. Ku e ta wòrdu mará na dje. Anto dor ku nos ta trata a toda kosta pa no usa zeta kentá na temperaturanan haltu pa e no bira un tipo di zeta ku ta produsí, kon bo ta bisa, e ta bira e ta bira un tipo di zeta ku ta sera bo adernan, oke? A lubidá e nòmber p'e awor aki. Dus nos ta usa e zeta di nos ta usa e zeta di oleifi virgen, nos ta usa esei. Anto pa e zeta ei por mara ku e sabornan. Nos ta basha esaki awor. Esaki mi no ta bai bash'é aden awor aki pasobra mi a primintí un hende ku mi ta bai regal'é esaki pa e bai kas kuné. Ke mi no ta bai bash'é aden awor aki, pero ta pa bo haña un idea. Pasobra esaki eigenlijk e ta kla kaba, e tin tur su sabornan den dje. Mi no ta bai basha esaki aden pasobra e ta bai bira gewoon un, e ta bira muchu powerful. Ora bo tin ku usa masha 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 tiki mes di dje. Pero ta djis pa bo sa lo bo basha esaki den esaki. Anto drei e. Anto bo tin bo condimento a base di mushroom. Dus bo tin diferente alternativa. Bo tin un gama variá di ingredientenan natural pa bo kushiná kuné. Esta dushi, esta bon. No, nos programa ta zòrg pa tur esnan ku ke kome vegetariana por tin òf vegan tambe por tin e ingredientenan adekuá pa e pai keda kas. E muchanan tambe. Kon bai e tep di salú? Tremendo no? Fantástiko! Awor nos ta bai pa e kantika ku yama Señales. E ta bai bira nos kantika tema ku bo ta bai memorisá, ku bo ta bai gosa, ku bo ta bai alabá Dios i tur dia bo ta bai kòrd'é te ora e tres'é bo anochi mitar i ocho. Pasobra nos mester kòrda bo Ku e kampaña aki por ser sintonisá na Hulanda mitari ocho di anochi i aki na Kòrsou tambe mitari ocho di anochi. Osea nos ta pas'é dos bia pa tur nos hendenan por mir'é. I awor sí, nos ta ban mesora pa nos kantika tema Señales. Hay un gran necesidad de una reforma entre el pueblo de Dios. La condición actual de la iglesia nos induce a preguntar, ¿es esta una representación correcta de aquel que dio su vida por nosotros? Joyas de los Testimonios, tomo 1, página 4. Dios nos está llamando a una reforma y un revivimiento verdadero. Puedes imaginar cuántos niños hay perdidos en alguna ciudad. Puedes imaginar cuántos ancianos hay olvidados por algún familiar y los abortos que hay en nuestra actualidad y cuántos más habrá, quién les podrá parar, quién les anunciará, quién les predicará que Cristo viene ya. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucho mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Señales ya las hay. Oh. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán. Hoy tienes la oportunidad de encontrar la libertad si tu vida le entregas hoy al Señor. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Cristo viene ya. E kantika tabata dushi, e kantika tabata presioso. Nos ta bai sigui awor ku e orashon di anochi i nos ke invitá Jennifer pa e por pasa dilanti i hasi orashon pa e anochi aki i tambe pa nos predikadó. Jennifer, pasa dilanti. Danki, hermano Sotis. Un felis anochi pa kada un presente. Mi ta spera ku rumannan ta sintá kla prepará pa tende e palabra ku nos orador Steven Cristina tin pa nos prepará awe nochi. Laga nos baha nos kabes den un palabra di orashon. Nos Altísimo Tata ku ta den alturanan di shelu, santifiká i glorifiká sea bo nòmber. Tata Santu, awe nos ta bin bo dilanti un bes mas reuní huntu manera rumannan den Kristu, asina nos por tende e palabra ku bo tin prepará pa nos. Nos kier a pidi bo, Tata, ku bo por a invitá e Spiritu Santu ta meimei di nos pa kada un kos ku Steven. papia òf bisa ta bini dor di abo, Tata, i e por toka kada un di nos kurason i nos mente. Asina nos por siña mas i mas. Asina nos por haña e koordinadanan pa kaminda pa shelu, Tata Santu. Ka mi ta pidi bo tambe pa keda ku kada un ku no ta presente aworakí pa motibu di trabou òf malesa, pasa bo man kurativo riba nan i ta ku nan tambe i laga di un manera òf otro nan tambe por haña bo palabra ku bo tin prepará awe pa nos, Tata. Esakinan mi ta pidi bo den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Un bon nochi, un bon nochi un bia mas na un i tur ku ta bezig tambe ta volg tambe henter e siman aki di reforma i reavivamentu. Esnan ku ta volg nos awe riba nos di tres dia tambe. Kòrda share pa mas i mas hende tambe por skucha, mas i mas hende por wak i mas i mas hende tambe por bin komprondé e bèrdatnan aki, e bèrdat presente ku nos mester sa di dje, e reforma i revivamentu ku Dios ke pa tuma lugá den su pueblo. Asina ta ku nos tin ku invitá otronan tambe. I di mes manera nos ta mira riba pantaya, nos ta mira kinan nos ta mira e number di telefòn òf email tambe ku bo por usa pa manda bo petishon aden. Dus si bo tin petishon di orashon, bo por mand'é riba e email òf e number di telefòn ku tin riba e pantaya akinanan. Si bo tin preguntanan tambe pa e tema numero un, tema numero dos i tema numero tres ku nos ta bai atendé kuné awe, bo por mand'é na e email òf na e number di telefòn. I lógikamente tambe nos tin un grup app ku nos a traha ku yama Reforma i Reavivamentu, i den nan tambe bo por duna komentario, i den nan tambe bo por drenta den dje, hasi petishon, pasobra i den nan tambe nos tin e guereronan di orashon ku ta wak i vigilá tur e orashonnan ku drenta, pa asina ei nan por hasi orashon pa kada un petishon, i tambe preguntanan tambe nos ta wak i den nan pa kada pa nos por kontest'é nan. Ami, bo sirbidó Steven Cristina, manera bo ta mira asina ei ku ta bai ku bo den e tema di awe, ku ta e tema E modus operandi dje enemigu i Dios su atvertensia. Nos ta kontentu ku awe ta di tres tema kaba ku nos ta bai trata riba e di tres dia di e siman di reforma i reavivamentu. Ku ora resa pa mi, mester di boso orashonnan. Dikon? Pasobra e temanan aki no ta temanan fásil, temanan ku enemigu lo no ke pa bini na kla, temanan ku enemigu lo no ke pa hende ta konsiente di dje apesar ku nan ta den e Palabra di Dios. Oke, dus nos ta gradisí tur e rumannan tambe ku ta hasiendo orashon i e ruman tambe ku a kaba di resa. Ok, laga nos bai rápidamente den e tema, e modus operandi nos ta bai trata awe. Manera bo sa nos ta den e e siman di lobonan den Iglesia Adventista, kiko mi tin ku hasi òf kiko nos mester hasi, papia òf keda ketu? Esei ta e pregunta awe i manera nos ta mir'el tambe riba bo pantaya. Ok, e ta bisa nos kiko ta e modus operandi. Kiko e ta? I nos ta bay wak awe rapidamente, laga nos wak riba full screen. E ta bisa nos kiko ta e modus operandi, kiko ta usa pa realisa e e e su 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 locual cu e ke logra. A Ento ta bisa cu e enemigo a usa despues di a realisa cu e no ta ganando pa medio di violencia. Wak, e enemigo a ataca Dios. Nos ta mira tema numero uno, tema numero dos, el usa lidernan mes den iglesia pa crucifica Hesus, pa mata Hesus, pa aresta Hesus, pa cue Pedro, Pablo y hopi otronan mas el a usa. Y nos ta mirando awe, laga nos wak riba pantaya grandi, nos ta mira kinan e ta bisa nos asina aki. E ta bisa, E enemigu di nos alma ta un ser persistente, p'esei nunka e ta rindi i semper e ta kla pa buska moda di ataká. Komo ku e no por logra pa stòp e evangelio dor di mata Dios su sirbidónan fiel òf stòp nan di kere prediká e bèrdat i bib'é den nan bidanan, el a pensa un otro strategia i esei tabata di uni ku e yunan di Dios. Pues, manera e dicho ta, If we can't beat them, we must kiko? Join them. Pues, esei ta e enemigu a hasi tambe. El a meskla e yunan di Dios den un laso ekuméniko i asina e por logra di dèmpel e bèrdat i tambe hala e hendenan for di Dios hiba nan den un adorashon falsu di kua lógikamente ta hasi ku e hende ta bai pèrdí sam sam kuné. Nos a mira esei, dus e enemigu aki el a usa vários fórmulanan. El a mustra, el a ataká iglesia di Dios, pero ora ku el a mira ku warda, matando e no ta logra, awèl mi tin ku join nan pa mi por gana nan. Pasobra mi no por gana nan dje forma aki, wèl mi tin ku join nan. Laga nos wak riba pantaya tambe kiko e ta bisa nos. E ta bisa nos pues, pasobra e hòmbernan asina ta apòstelnan falsu. Trahadónan engañoso, kende nan ta disfrasá nan mes, Beibel ta bisa, apòstel Pablo ta skibi, komo apòstelnan di Kristu. Dus warda, kiko e hendenan aki ta hasi? Nan ta disfrasá nan mes. Den e promé tema, nos ta mira ku diabel ta ataká iglesia i lógikamente ora ku e ataká iglesia, bo ta bisa, ah, te aki, te nan ta ataká iglesia. Ora ku el a hasi, ora ku el a, el a, el a buska, el a lastra Pedro, lastra e apòstelnan, hiba nan dilanti konsilio, lo bo bisa, Ah, te enemigu ei. Ah, pasobra bo por identifik'é dor ku bo ta mir'é. Pero Pablo ta bisa nos algu ku nos tin ku paga atenshon na dje, ku ta algu sumamente peligroso. Kiko e ta? E ta algu kaminda ta mustra nos ku e enemigu ta hasi kiko? Disfrasá su mes. Arda. Anto ta bisa, komo apòstelnan di Kristu, e no ta nada straño pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo angel di lus. Wak, Diabel a disfrasá su mes na unda? Den e hòfi di Eden. Den kiko? Den un kolebra. Diabel a disfrasá su mes den vários sorto di forma pa engañá i dis i kita hende for dje bèrdat pa nan por apseptá Mentira! Kiko mas e ta bisa nos akinanan? E ta bisa nos. Laga nos sigui wak. P'esei no ta nada straño, versíkulo diesinku, si su sirbidónan tambe ta disfrasá nan mes komo sirbidó di hustisia, kende nan fin lo ta segun kiko? Nan obranan ke men warda. E ta bisa nos akinanan ku diabel tin kiko? Sirbidónan. Ba mira el atei. Riba pantaya nos ta mira e ti e ta disfrasá, ke men sirbidónan ku ta disfrasá nan mes komo angel di lus. Ke men tin hende ku lo bo no por identifiká nan mesora. Tin hende ora bo buska moda di wak nan ta nan ta parse meskos ku nos, nan ta nan ta apòstel meskos ku nos, nan ta prediká meskos ku nos, wanta nan ta atventista di shete dia meskos ku nos. Diabel ta disfrasá su mes i bo no ta mira fásilmente, p'esei Hesus a bisa, Wanta, ta na nan fruta lo bo konosé nan. Oke, bo no ta konosé nan den e echo ku nan tin un otro nòmber. Ah, nan ta di e pueblo di Dios. Ah, nan ta prediká otro kos. Nò, lo bo mira ku nò, nan ta meskos ku nos. Pero Dios di, Na nan fruta lo bo konosé nan. Oke, kiko mas E ta bisa nos. E ta bisa nos lo siguiente, Lo mi pone enemistad entre abo i muhé, nos a deal kuné den e promé tema, entre bo simia i su simia, i e lo heridá bo kobes i abo lo heridá su hilchipia. Dus nos tin ku paga bon tinu awe. Pasobra e ta bisa nos asina ki Dios a pone un separashon entre e yunan di Dios i e yunan di hende. Den Génesis el a bisa ku mester tin un enemistad, separashon, pero e enemigu sabi ku e separashon aki, si e eksistí, e ora ei no ta posibel pa e vense e pueblo di Dios i pa haña nan na su lado. Ke men, den otro palabra, mes wak diabel tin ku uni e ora ei. Pasobra si separashon entre e enemigu, e e pueblo ku no ta di Dios i e pueblo di Dios, si tin un separashon, anto e ora ei ta bira difísil Difísil pa e por gana enemigo. P'esei e tin ku uni nan. Anto Génesis seis, un, kuater, mi ta bai lesa henter e versíkulo, pero e ta bisa si den versíkulo, laga nos skohe versíkulo un i dos, e ta bisa, Awor a sosodé ku ora a kuminsá multipliká riba e superfisie di tera i e haña yu muhénan, oke, ora hende a kuminsá multipliká, versíkulo dos, e yu hòmbernan di Dios a mira ku e yu muhénan ta di hende ta bunita, i nan a tuma nan pa nan esposa, pa nan mes, esun esun ku nan tabata kier a skohe, e ora ei e Spiritu di Dios a bisa e ora ei, Lo mi no lucha ku hende pa semper. Bo a mira ei? Pasobra nan a kuminsá meskla, versíkulo kuater, Yu hòmbernan di Dios a, kiko? A uni ku e yu muhénan di hende, i esakinan haña yu pa nan mes. Dus a bin un ekonomi, un, un sistema ekuméniko. Nan a kuminsá uni, joint venture, a e yunan di Dios a kuminsá ku e yu muhénan di hende, nan a kuminsá join, kuminsá meskla. Anto e ora ei bo por imaginá bo, e enemigu a haña su zin, pasobra tanten ku e yunan di Dios tabata tene na e bèrdat, mantené na e bèrdat, e no por a vense. Ta p'esei, if we can't beat them, we must join them. Wak awo. E ta bisa nos akinan riba pantaya, Santiago 4:4, Boso adúlteronan, boso no sa ku amistat ku mundu ta enemistat pa ku Dios? A? P'esei, ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes enemigu di kiko? Di Dios. Ke men awe ta kla, ta evidente, Beibel ta mustra nos klaramente ku nos no por uni, nos no por tin amistat ku mundu. Awor, lógikamente, Dios no ta bisa bo bai hasi guera ku nan, bai pleita ku nan, ta na malu ku nan. No, bo mester tin e karakter amoroso di nos Salbador Hesukristu. Bo mester tin e karakter di Hesus pa bo por gana tantu esnan ku ta paden, ku a desviá, i esnan ku tin fo. Beibel ta bisa nos. Laga nos sigui wak riba pantaya grandi. Ta mustra nos señor ei, Santiago 4 ta bisa no uni boso mes den yugo desigual. Ok? Ok, ta bisa nos señor ei ku inkredulonan, pasobra ki kompañerismo hustisia tin ku inhustisia i ki komunion lus tin ku skuridat. Aki nan nos ta mira dos versíkulo, pero un di nan mi tin ku bai wak kua ta, no ta klòp. Ok, laga nos sigui ori. Den e sentido di e versíkulo, no? Ok, dus aki nos ta mira den e komentario bíbliko, nos ta mira eigenlijk den e parti 7, ta bisa nos debí ku e ta bisa debe rechasar este punto de vista, nos mester rechasá este punto di vista, pasobra e kastigu ku pronto ta bini se debia kumenta den e sentido di e pikánan di ser humano. E ta bisa den e parti berno e yunan di Dios, no? E ta bisa, no fueran otro sino los e descendientenan di Seth i e yunan ah, di hende tabata e descendientenan di e kananitanan impionan. Bo a mira ei? Dus e aliansa na parti rechts ariba ta profuna, e ta bisa, profanas den e entre e setitanan i e kananitanan tabata e kousa rápido di e oumento di e impiedat den e proménan. Dus akinan bo por pauze i sigui les'é. Bo ta mira eigenlijk e union aki a pone ku Dios a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Dus akinan nos ta mira, wak, awe ta konta meskos, nos no por uni ku yugo desigual. Nos no por uni ku Babilonia. E pueblo di Dios tin ku keda pará riba e prinsipionan. E pueblo di Dios mester keda karga e bandera di bèrdat. E no por baha e standartenan. E no por lower nan pa asina e gana i haña entrada niun kaminda. E bèrdat mester keda e bèrdat sin kita, sin pone manera e ta. Pero lasonan ekuméniko, unimentu ta buta ku Dios finalmente no por sigui tra òf no por tra, laga nos pone mas mihó asini, no por tra ku e pueblo di Dios. Wou ta bisa, E ora ei Señor a mira ku maldat a oumentá. E ora ei, ki ora? Ora ku e yunan di hende a, e ora e yu hòmbernan di Dios a kuminsá meskla ku e yu muhénan di hende. Awor ta bisa, E ora ei maldat di hende tabata gran riba tera i ku tur intenshon di pensamentu di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Ke men Dios ta mustra nos. Pasobra Dios ke un pueblo pekuliar, un pueblo santu, un pueblo apartá, un pueblo ku tin un reforma, un revivamentu meimei di nan. Lo mi no por kue tur ku abo, pero bo por lesa e resultado ku ta sigui, ku finalmente Dios mester a saka, a a pone un arka komo e forma ku e por a salba òf a salba e remanentenan ku a sobra ku tabata para manera Noe i i otronan ku a muri promé ku esei. E ta bisa e asosiashon den e buki di Review and Herald, nos ta mira e página einanan, e ta bisa e asosiashon ku e inkrédulon ta okashoná kiko? Pèrdida. Wak awo, esnan. E ta bisa los que creyeron. Esnan ku a kere ora ku Noe a kuminsá a konstruí e arka. E ta bisa a pèrdè nan fe dor di asosiá ku inkrédulonan. E ta bisa i esaki a despertá e tur e e pashonnan malu di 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 diversion i pompa, ke men eksaltamentu, divershon, kosnan, pashonnan. E p'esei ta bisa, Esnan ku tin e lus i ku meskla nan mes ku esnan ku no tin e lus, ken por sirbi e ora ei komo testimonio? I lógikamente, wak, si Dios tin un pueblo awe, i si e pueblo ku tin e bèrdat meskla ku Babilonia awe, di kualke forma ku ta, no importá, pasobra awe tin hopi smoesjes, a, pa tòg meskla, a, nos ta bai wak djis, djis nos ta bai wak kiko nan ta bisa. Djis nos ke djis djis tende, p'esei nos a bai. A, nos a invit'é djis pa nos sa ki ta biba. Ruman, Dios di no ni intentá. Ki, a, wak ki, wak ki a pasa ku Salomon den Promé Reinan djes un, un te ku ocho. Mi ta bai resa tur. Pero nos ta mira kinanan, versíkulo unu, Rei Salomon tabata stima e muhénan kiko? Stranhero. Dus e tabata stima e muhénan, el a uni ku e muhénan. Di otro palabra, si nos skohe profétikamente, e pueblo di Dios a uni ku otro iglesianan. Muhé, den profesia, ta iglesia. Salomon, e pueblo di Dios, lider, Salomon, lider di e pueblo di Dios, a uni ku e muhénan. Di otro palabra, a uni ku e muhénan stranhero, uni ku otro iglesianan. Kiko mas Salomon a hasi? Finalmente ta bisa, for di nashonnan. Ok, dus Salomon a kuri bai dje e banda. Wak e ta bisa, E nan for di nashonnan di kual Señor a bisa yunan di Israel, Dios a ta nan, boso no me, versíkulo dos, boso no mester emparentá ku nan, ni nan no mester emparentá ku boso, pasobra siguramente nan lo hasi boso kurason desviá pa sigui tras di otro diosnan. Pero Salomon a tene duru na esakinan kon? Den amor. Ke mel a stima e muhénan stranhero, e muhénan ku ta hasi hende su kurason desviá. Den otro palabra, lidernan awe a stima e e otro e otro iglesianan. E nan a stima e yu muhénan di Babilonia. Nan a stima Babilonia mes i a uni den sierto sentido ku Babilonia, den sierto formanan ekuméniko ku Babilonia. Apesar awe, pasobra Beibel ta bisa bo, Ku loke tabata ta, ok, i loke a sosodé, loke ta sosodé a sosodé kaba, i finalmente no tin nada nobo bou di solo. Eclesiastes unu nuebe bo por les'é. Kiko mas e ta bisa nos el a hasi? Su esposanan, parti kòrá, a hasié, a a hasi su kurason desviá pa sigui tras di otro kiko? Tras di otro diosnan. I su kurason no tabata kompletamente mas dediká na su, na, na Señor, su Dios, manera su kurason di su tata David. Kiko Salomon a bai asina leu di hasi? Lanta! Wak keda bisa, versíkulo shete. Bo por lesa sobranan na kas. Alo, anto Salomon a traha un lugá haltu pa kemos e ídolonan abominabel di Moab riba seru ku ta keda pariba di Jerusalèm i Molok i e ídolo abominabel di e yu hòmbernan di Amon, Asina tambe el a hasi pa tur su esposanan kiko? Stranhero, kendenan tabata kima sensia i ofresé sakrifisio na kiko? Na otro diosnan. Ke men di wano, Salomon, ke el a hasi? El a desviá, asta el a bai asina leu di traha altar. E mes a yuda, e mes a partisipá den adorashon falsu. Nos ta mira kinanan i nos ta sigui mira. E ta bisa Salomon a hasi e ora ei kiko? Loke ta malu den bista di Dios. Ta p'esei Dios a bisa den e tempu di Noe, ora nan a kuminsá join, ora nan a kuminsá drenta laso ekuméniko, a, dos nashon diferente, lus i skuridat a uni, oke, Babilonia i e pueblo di Dios. Ora Dios a mira esei, ke di? Maldat a bira grandi. Oke? Anto e spiritu di Dios no ta lucha ku hende pa semper. Ta mesun kos ora nos wak akinanan. Dios a bisa Salomon hasi kiko? Malu, esta, maldat, den bista di Señor, i i no tabata sigui Señor kompletamente. Bo a mir'é? Dus ora hende desviá, ora hende sigui a den lasonan uní, lasonan ekuméniko, wak kiko sosodé akinanan tambe. Balaam, ku Balak. Nos tur ta kòrda e historia, mi por bai tur ku bo den dje. Pero Balak al finalmente, ora el a mira ku no por a, Balaam, ora el a mira ku no por a maldishoná mas e pueblo di Dios, pasobra kiko ku e papia, dikon, dor ku e pueblo tabata fiel, e no por a maldishoná Balaam, eks profeta di Dios. Pero finalmente el a pensa un plan. Finalmente su plan tabata ta di laga e pueblo a manda e muhénan den e kampamentu dje israelitanan. Pasobra esei tabata e forma ku diabel a inspirá Balaam ku ne p'e hasi. Komo ku e pueblo tabata fiel, pará duru den e bèrdat, tabata kana den e bèrdat presente, finalmente di oke wanta. Mi tin un plan magistral. Laga e muhénan bunita kana drenta den e kampamentu aki. I ora ku e muhénan drenta, finalmente abo, e ora nan e ora ei lo haña nan bunita, atraktivo, dushi. Anto e ora ei nan lo nan lo tene relashon kuné. Den otro palabra, nan lo join ku nan. Ok, nan lo adulterá ku nan. Anto e ora ei nan ta faya i ami ta drenta pasobra Dios su protekshon ta kita. E ta bisa den Númeronan 25, un te ku kuater, Miéntras ku Israel tabata keda na Sitem, e pueblo di Dios a kuminsá komete kiko? Fornikashon. Ku kiko? E yu muhénan di Moab, stranhero, ok? Pasobra nan a invitá e pueblo, wak awor, na sakrifisio di nan diosnan. I e pueblo a kome i a buig te na suela dilanti di nan diosnan. Ki mishi e pueblo di Dios ta buig pa otro dios? Un t'e Dios di Israel, un t'e Dios di Isaac, un t'e Dios di Jacob, un t'e Dios k'a saka nan fo'i Egipto ta nan Dios, un t'e Dios ku a laga nan krusa Laman Kòrá ta nan Dios, un t'e Dios ku tabata a e e e e e laga nos bisa e pilá di kandela den anochi, un t'e ku tabata e nubia den dia. pa duna nan freskura. Un ta nan, un ta Dios a duna nan awa for dje baranka. Un ta Dios a tabata e maná ku a kai Jesucristo, a e maná ku tabata fut nan, e maná ku tabata alimentá nan. Un ta Dios tabata esun berdadero ku a bisa nan, Adorá ami so, lo bo no tin otro dios mi dilanti. Pero wak no, ora ku e enemigo, ora ku e muhernan aki a drenta, Nan a hasi meskos ku nan hasi ku Salomon, meskos ku nan hasi den e tempu di Noe, meskos ku nan hasi ku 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 kon a bisa atrobe Samson i hopi otronan mas. Permití e kurason desviá i hiba nan na adorashon falsu. Bo a mir'é? Dus unimentu ku estranhero, unimentu ku hende ku no ku ku skuridat. Unimentu ku Babilonia ta buta ku hende ta bai desviá for di e bèrdat. P'esei awe tin un problema ku predikamentu dje bèrdat presente. Tin un problema ku predikamentu di e mensahe tres angel. Dikon? Pasobra hende a uni nan mes den lasonan ekuméniko. Wak e ta bisa, Balaam habia venido. Balaam a bini na e yunan di Israel pa pa un rekompensa. El a bende, sorry, el a bende e yunan di Israel pa un rekompensa i un preis ku e pueblo ku nan nan fabor habia optenido, ku nan a optené e sakrifisio a di di 24.000 di israelitanan. Manera mi dal na spañó, Balaam habia vendido a los hijos de Israel por una recompensa i un precio con el pueblo cuyo favor había obtenido el sacrificio de 24.000 de los israelitanan. Ke men di tantu israelita a muri. Dikon? Pasobra nan a permití enemigu drenta. Kon la hasi drenta? Ora ku nan a uni ku e muhénan stranhero. Wak ke ta bisa nos. E ta bisa, Mi tin algun kos kontra bo, Revelashon dos dieskuater. Kontra e iglesia aki, Dios a bisa, Mi tin algu kontra bo. Dikon? Pasobra bo tin einan algun ku ta tene na e siñansa di Balaam. Bo a mir'el? Kendenan a siña Balak. Kiko nan a siña Balak? Pa pone un piedra di trompeká dilanti di e yunan di Israel, oké? Anto e ta bisa e ora ei pa kome kosnan sakrifiká na ídolo i kometé aktonan di kiko? Inmoralidat. Dus nan a siña, nan a tene na e siñansa di Balaam den e iglesia di Dios, den e shete iglesianan ku Revelashon ta presentá, Tin iglesia ta siña e siñansa di Balaam, ok, ku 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 ta bisa e nan ta tene na e siñansa, anto finalmente nan ta hasi e yunan di Dios trompeká dor di kiko? Dor ku nan ta sigui i ta kometé aktonan di inmoralidat dor di uni ku skuridat, uni ku Babilonia. Beki bo ta bai mira kiko nos ke men di awe. Revelashon dos, 20 di 22, e ta bisa, Ma mi tin esaki kontra bo. Ki bo ta hasi? Tolerá e muhé Jezabel. Dikon? Kende ta yama su mes profeta. I ke ta hasi? E ta siña i ta hiba mi sirbidónan riba mal kaminda. Bo wak awo. Unda esnan ku ta tolerá Jezabel ta? Den e pueblo di Dios. Ken? Esnan ku ta lider. Dikon? Pasobra nan ta bin ku e siñansa paden. Nan ta tolerá e siñansa di Jezabel. I Jezabel no sa bon bon ku awe ta retratá den ta representá Revelashon 17. Revelashon 17 ta representá e sistema papal. E sistema papal ku ta bistí a tur dòrná ku oro ku ta sintá riba lomba dje dragon. Ok, bistí ku e kopa di oro den su man, a ku yen di sanger òf ku biña di su abominashon, òf henter e sanger di burachi di e sanger di su di di e santunan di Dios, e sirbidónan di Dios. Dus e muher aki ta e mesun muher den e sentido spiritual simbóliko, Jezabel. Dus Jezabel a literal a su spiritu a kontinuá aki den e muhé di Revelashon 17, kual ta e sistema, muhé ta iglesia, nos a trat'é den e tema numero unu, ku ta e mesun sistema papal. Anto finalmente e pueblo di Dios awe ta tolerá e muher, esta iglesia, e siñansanan di iglesia papal aki. Anto finalmente e ta hiba e sirbidónan, ok, lidernan otro, a pa kometé aktonan di inmoralidat kuné. I finalmente ta bisa mi a duna tempu pa nan repentí, i nan no kier repentí di nan inmoralidat, di su inmoralidat. Bo mira, mira, lo mi tir'é riba kama di malesa, i esnan ku kometé akto di inmoralidat ki òf adulterio kuné lo mi tira den e gran tribulashon, a ménos ku nan ripentí di nan obranan. Ke men awe, Dios ta mustra nos ku tin chèns pa hende repentí ainda. Algun lo no bira, ma algun sí lo bira. Pero lo bo puntra bo mes ke tu bai kiko esaki tin di aber ku reforma i revivamentu. Laat mi pone dje forma aki. Wak, si nos no trese e bèrdat manera ta, si nos pre si nos no prediká e bèrdat manera ta, mustra e hende kos kla i raspá, a teki, kla pone boso dilanti, si nos no hasié, si nos tapa kos, Si nos trese mensahenan lalilali so, mensahenan dushi so, e hende no por yega na reforma i reivamentu berdadero. Dikon? Pasobra e kier sa ke ta okey, e sa ke tur kos ta okey, pero si bo mustra e hende, ah, esaki ta e fout, akinan nos tin traha riba dje, esaki ta loke ta pasando, anto e hende ta realisá e kondishon di su mes i tambe di iglesia, anto e ora ei e por bisa, no, mi ta kue e houding aki, Mi ta bai resa mas pa pa nos lidernan. Ami, e bia aki, mi ta tene kuenta ku tal i tal i tal kos. Ko dikon? Pasobra p'esei e bèrdat no por wòrdu skondí, e tin di wòrdu presentá manera e ta. Un Reinan 18, 19. Ke ta bisa nos? Awor anto, manda yama henter Israel, pueblo di Dios, bin serka mi riba seru di Karmelo, huntu ku e 450 profetanan di Baal i 400 profetanan di e imágen di Asera, ki nan ta hasi na mesa ku Jezebel? Kome na mesa di Jezebel. Kome, alimento, alimento, e palabra, e pan di bida. Bo a mir'el? Dus nan ta siña for di mesa di Jezebel. Nan ta haña e siñansa, e doktrina, e lokual ku nan, e evangelio falsu for di mesa di Jezebel. Kome na su mesa. Bo wak awo. Kiko a sosodé durante di e rekonstrukshon di Jerusalèm? Nos bai rápidamente Esdras 4, 1 te ku 4, mi no por kue tur ku bo, pero e ta bisa esaki, Nan no a uni, pasobra wak, ta tin lidernan, laat mi pone dje forma aki, wak, den e tempu, bo por lesa e versíkulonan, ok, den e tempu di Esdras, e ta bisa, den e tempu ei, e lidernan haña a òrdu pa rekonstruí. No ta bèrdat? Nos ta kòrda e parti ei? Pero awor a bin un par di hòmber, versíkulo, versíkulo 3, laat nos lesa e tòg. Versíkulo 3 ta bisa, Ma Zerubabel i, i, i Yesua. E ta bisa, òf Yeshua, e, i e restu di e kabesantenan di e kasnan di e tatanan di Israel a bisa nan, Boso no tin nada di hasi ku nos den e trahamentu di un kas pa nos Dios, ma nos mes lo traha huntu, e ta bisa, nos mes lo traha huntu pa e señor Dios di Israel. Versíkulo unu, Awor ku enemigunan di Huda i Benjamin a tende ku e hendenan di eksilio tabata traha un tèmpel pa señor Dios di Israel, nan a bin serka Zerubabel i e kabesantenan, lidernan, kabesantenan, di e kas di e tatanan i a bisa nan, Laga nos traha huntu ku boso, pasobra nos, meskos ku boso, ta buska Dios, i nos tabata sakrifiká na dje for di e dianan di Esarhadon, rei di Asiria, kende a trese nos akinan. Ke men e lidernan fiel di Dios a hasi, e ta bisa, Nan di, No, nos no por traha ku boso. Bo a mir'é? Manera nos mira riba pantaya. Nos no por traha ku boso. Nos no ta join ku boso. Nos no ta, nan di kuné, pero wak, nan di ku Zerubabel e otro lidernan, e kabesantenan, nan di, pero wak, nos ta sirbi e meun Dios. Te meun Dios, wak, nos tambe a hasi sakrifisio na e meun Dios ku boso. Laga nos uni den e, den, den, bou di e kapa di amor. Laga nos traha, yuda boso traha e tèmpel. Ah, ta, ta e mesun Dios nos ta sirbi. Nan di ku nan, No, N-O. Nos no ta join ku boso. Nos no ta uni ku boso. So nos sa bon bon pasobra e pueblo di Dios no por uni den traha nada huntu ku e pueblo di Babilonia òf pueblo babilóniko simbóliko. Wak di bisa, Nan tabata sa den e buki di komentario bíbliko Esdras 4 bo por les'é. Saka un screenshot, res'é tiki tiki. Wak di bisa nos, wak, nan sa bon bon. Wak di bisa, De la triste experiencia del exilio babilónico. Nan sa, los judíos había aprendido bien una lección que debía res resistir la tentación de unirse con los idólatras en cualquier empresa. Wak, nan tabata sa. Pero awe kiko e pueblo di Dios a hasi? Uni ku Babilonia. I esei ta visto. Nos ta mir'é. Den e pandemia aki nos ta mira un unimentu kon e pueblo di Dios ta sigui a a benta e lei di e reforma pro salú un banda, a aseptá e reforma pro salú dje enemigu, ata nan ku kende, ata nan ku Roma, ata nan ku iglesia ken, joint venture tur kaminda, lasonan ekuméniko, pero nan mester siña di pasado. Lidernan komprondé loke nan tambe, Esdrasnan aki, a Zerubabel, e kabesantenan di pueblo, a komprondé den e tempu ei. E ta bisa, La deslealtat a Dios resultó de las mas impia relaciones de los judíos anteriores al exilio con otra naciones. Wak, e pueblo di Dios no por uni. Anto nos ta mir'é klaramente, Dios ta mustra nos den tur forma e pueblo si e uni ta problema. Bo a mir'é? Wak di e parti abou akinan. E ta bisa su kulto era una meskla del del paganismo, ok, i adoracion a Jehová. Nos no por uni maske kon bon e intencion an. Ban uni pa nos bringa e pandemia. Ban uni pa nos bakuná poko hende. Ban uni pa pa nos resa pa pa e e mama tera. Ban uni pasobra ta kambio klimátiko. Ah, mira kiko, horkan Ida, mira kiko a pasa e banda. Ban uni nan di. Pero awe Dios di no. E pueblo di Dios mester para riba prinsipio. Kiko mas? Bo por mira, bo por saka screenshot di esaki trankil, resera mi butena grandi pa bo por sak'é. Ok? E tem, ese temor dio como resultado la cesación del trabajo. El hostigamiento no parece haberse limitado a amenazas, sino que habría sido mas activo. Wak ke ta bisa bou. Dus bo por lesa tur esakinan trankil. Bo por lesa tur e pidenan aki kaminda bo por mira e lasonan aki, ok? Bo por mir'é riba screen, laat mi pon'é tòg grandi pa bo saka, ok? So mi ta bai lesa tur. Ok, Dios no tabata e boluntad di Dios pa e obra para si e pueblo hubiera sido movido por una fe activo. Ah, e poder divino se habrá manifiesto para impedir que los enemigos ripia. Wak, ami kue tòg e versíkulo te abou. E ta bisa, wak, ora ku e pueblo di Dios no kier a uni, Ora nan mira ku ah, nan ta bai join. Anto yori nan a drenta den e next fase. Kiko tabata e next fase, versíkulo 4? E ora ei e pueblo di tera a deskurashá e pueblo di Huda i a hinka miedu, manera nan ta hasi awe, miedu den nan pa traha. Bo a mir'el? Dus ora ku nan a mira ku nan no ta kue den lèngte, e pueblo no ke uni, awèl, nos ta bai kuminsá deskurashá nan un poko. I nos ta kòrda tambe den e pueblo di waldensenan. Tabata tin algu similar ta tuma lugá. Den e waldensenan tambe e Roma a ofresé nan pa traha huntu ku nan, pa asina e gana e paganonan. Traha huntu ku nan, pero e waldensenan di no, nos no por traha ku ku e sistema papal, nos no ke traha ku e papa. Laga nos wak riba screen. Nos ta bai wak e atrobe, e ta bisa nos asina aki. E ta bisa, Di mesun manera e waldensenan tampoko kier a uni ku Roma den nan tempu. Laga nos wak rapidamente. E ta bisa den e pagina 59, El conflicto de los siglos, fieles por antorchas. Wak awo. Aunke sumida la tierra en las tinieblas durante el largo periodo de la supremacia papal, e lus di e bèrdat no por a paga por kompleto. Den tur e edatnan tabatin testigunan di Dios, hòmbernan òf hendenan ku a konservá nan fe den Kristu komo e úniko mediador entre Dios i hende, ke ku tabata rekonosé e Beibel komo e úniko regla di nan fe i santifiká e berdadero dia di reposo. Nunka, e ta bisa, sabrá la posterioridad, dus nunka no sa Kuantu nos debe e hòmbernan aki, e hendenan aki, ku a lucha, a, ku a keda para duru riba solo Skritura, hòmbernan ku a tene na e Beibel manera nos tin awe, a biba, i nan no a join ku e sistema aki. Wak ta bisa? Se les markaba, nan tabata marka nan komo herehes. Los móviles ke, ke, ke los inspiraban eran impugnado. Bo a mir'é? Nan karakter tabata difamá. A I eskritonan tabata wòrdu prohibí, adulterá, mutilá. Ke men awe, mesun kos ku nan ta prohibí e bèrdat di subi YouTube, prohibí predikadornan online di prediká evangelio, baha nan video, ah, nan ta duna nan chèns mas riba púlpito pa prediká. Ah, no, eseinan ta bezig ku kons teoria di konspirashon. Ah, no, esei ta problema, alarmista e ta. Ok, dus e sistema aki a drenta hasta a, i nos ta bai mira e un beki. Sin embargo, permanecieron firmes, ok? A, di siglo den siglo nan a conserva puro nan fe como herencia sagrado pa tu pa generacionnan futuro. E historia di e pueblo di Dios durante e siglo di oscuridad ke surgieron di e e supremacia di Roma ta escri ta scribi den cielo, aunke Acaso e lugar den den e laat nos bisa den historia di humanidad. Laat mi bay rapidamente. E ta bisa yora ey Roma a a a fiha nan bista riba Gran Bretaña. Y resuelto nan ta kier a somete nan bou di nan supremacia. Den e siglo a den e siglo seis e ta bisa e misioneronan. Cua misionero? E ta bisa sus misionero. Cua sus misionero? E misioneronan di Roma, e misioneronan di e, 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 di e Papa, nan a bai, ki nan a hasi den e tempu di e Waldensenan, den e tempu di Gran Bretaña? Anto ta bisa, nan a, a, nan mester a bai pa e kombershon di e sa, sahonesnan pagano, ok? Nan a risibié, nan a risibié nan a, faborabel, nan a haña akogida por parti di e bárbaronan. Ke nan a a indu nan a introduci nan por miles a profesa e fe romano. Nan mire, e fe romano cuminsa mezcla, ok, den e den e barbaronan. Pero na medida cu nan tabata progresa e e obra, e hefenan papal y nan nan a bisa y sus secuaces, ok, tuvieron encuentros con los cristianos primitivo. Dus, segun nan tabata haci e obra, segun nan tabata bai y conberti, ah, pasobra nan mes tambe ta pagano, pero nan tabata conberti e paganonan finalmente na supuestamente cristianismo, pero nan tabata conberti nan y finalmente nan a dal den un pueblo primitivo. Y e pueblo primitivo aki tabata e ken? Tabata esnan, ah, e, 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 e waldensenan. Anto ta bisa, Se vio entonces un contraste notable, pasobra luz y scuridad no por uni huntu. Nan tabata aparent, nan tabatin e aparensia di religiosidat, e romanonan aki i su susesornan i i i i i manera ta bisa nan e misioneronan. Pero ora nan a dal den e waldensenan, nan a bin topa pasobra dikon e waldensenan tabata tene na e bèrdat i finalmente na e Skritura, finalmente na Kristu komo nan úniko mediador, a esnan entre Dios, esun entre Dios i hende. I finalmente nan di wanta. Tin un lus ku skuridat aki. E sensiye, sensiyo, dus e, e, e simpel humildenan ku nan karakter i, i nan doktrina i kustumbernan tabata segun e Skrituranan. Miéntras ku e disipelnan di Roma tabata pone di manifiesto e superstishon, e arogansia i e pompa di e papado. Oké, kiko mas e ta bisa nos? E ta bisa e emisario di Roma a eksigí ku e iglesia kristiannan ke ku nan mester rekonosé e supremasia de la soberania di e pontífise. I finalmente bo por sigui mira a ku ku e nan a wòrdu apresiá òf aseptá, pero no pa e humilde kristiannan aki. I entonces ora nan no ker a apsetá, wak e parti kòrá, Riba e parti hel. E ta bisa e ora ei, ora nan a rechasá di aseptá finalmente e e sistema papal aki, entonces se reveló el verdadero espíritu del papado. Wak, nan ta kuminsá kon? Masha sutil mes. Ban traha ku nos. Ai, nos ta sirbi e mesun Dios. Ai, ta e mesun enemigu komun nos ta bringa kontra dje. Ai, den e pandemia aki nos tin ku bira unu. Den e pandemia aki un tin kuanti bo bèrdat i mi bèrdat. Den e pandemia aki un tin kuenti katóliko, aventista, metodista, testigu, no, nos tin ku uni pa bringa. Haa. Si e waldensenan tabata tei na bida awe, nan no a join ku Roma su sistema. Ok? Si e si si e iglesia primitivo di Hechosnan dos a tres kuater tabata tei di e apòstelnan la no a join ku Roma. Si a e pueblo di Dios tabata bida awe den e tempu ei nan lo a bisa no, pero wak nan a bisa den e parti hel. Si no si bo no risibí komo her komo ruman esnan ku, entre komiyas, ta trese pas, a, lo bo risibí kiko? Enemigosnan, enemigu ku ta trese pa boso kiko? Guera. Si nos os unís, a, si no os unis kon nosotros, a, a, para mostrar a los sajones el camino de la vida, ricibiréis de ellos golpe de muerte. Bo a mir'el? Dus si bo no uni ku nos awe, wak, mi por mustra bo vários ehèmpel den Beibel i den Spiritu di Profesia. Masha hopi ehèmpel mes tin kon e enemigu ke pa hende uni kuné. Pero finalmente e unimentu ei dje enemigu ei a Unimentu kuné ta trese un destrukshon a pa e pueblo di Dios. Ta buta ku e pueblo no por prediká e mensahe tres angel, no por prediká e mensahe final, no por prediká e bèrdat presente. P'esei, unimentu ku enemigu ta trese problema. Wak awo. Hubo en Afrika Sentral i entre los armenios de Asia iglesia ku a mantené, oké, e fe i e observansia aki. Mas entre esnan ku a resistí e instrukshonnan di e poder papal tabata ken? E waldensenan. Nan tabata esnan ku mas a sobresalí. Los waldense, e waldensenan a wòrdu enkontrá entre e proménan di tur e pueblonan di Europa ku tabata poseé un tradukshon di e Santa Skritura. Ok, p'esei wak, p'esei e papa, e sistema papal tabatin rabia riba e waldensenan. Pasobra nan tabatin e Skritura Santu. Nan tabata tene duru na e bèrdat aki. P'esei e di, No, mi tin rabia riba nan. Ok? Anto ta bisa bo, awendia protestantismo a kuminsá mira Roma ku hopi favorabel. Ok? Nan di algun hende entre nos pueblo mes di Adventista a di, No, Roma kambia. E no ta e mesun kos manera e tabata mas. Pero e e profeta di Dios a profetisá i a bisa ku nan lo mira Roma ku mas fabor awe. Ok? Den e paisnan no predomina y donde los partidos del Papa siguen un político de conciliación para ganar influjo, ok, influencia. Se nota una diferencia creciente respecto a las doctrinas que se aparten a las iglesias reformadas de la jerarquía papal. Entre los protestantes, este ganado terreno de la opinión de que al fin y al cabo en los puntos vitales las divergencias no son tan grandes como se suponía. O tempu hubo, di parti kòrá, tabatin un tempu ku protestantnan tabata stima òf tabatin e balor altamente di libertat di konsiensia ku a wòrdu atkerí ku hopi sakrifisio. Nan tabata siña nan yunan pa tene aboresimentu di papado, di e sistema papal, i sostené ku tabata trata di uni, kongeniar, òf uni ku Roma tabata ekivalente na traishoná e kousa di Dios, pero kuan grandi e diferensia di sentimentunan ekspresá ta awe. Dus awe nos mira ku hende ta uni gewoon. Tin un unidat manera nada no pasa. Ningun iglesia, wak e ta bisa, ningun iglesia ku tabata den di límite di hurisdikshon romano tabata gosa muchu tempu di pas, di libertat, di konsiensia. No, no, e ta bisa, e ta bisa, no bien se hubo hecho dueño del poder el papado. No tabata doño di poder. Nan a ekstendé nan brasa pa aplastá a tur esnan ku ta rechasá di rekonosé nan gobièrnu. I uni tras, e ta bisa, i una tras otro las iglesias se sometieron a su dominio. Awe tambe un kos. Un tras otro, bo mira, ata nan a bai ku papado. Nan a uni ku sistema papal. Ata sea uni. Iglesia Pentekostal, Iglesia Testigu di Yehova, Iglesia Metodista, Iglesia Adventista, mesun kos. So bebe nos ta kla pa papia di otronan. Lubidá ku awe nos ta hasi un fayo. Awe Iglesia di Dios tambe ta uni. I tur esaki ta den e reforma i reavivamentu ku nos mester tin awe den e tempu aki. Wak, mi por prediká Dios ta amor. Ai, Dios ta amor, ku tur esei nan dushi dushi, bo ta hende hari, tur ta gusta konta chiste. Ah, tur e kos mi por hasié. So mi tambe por hari, mi tambe konta chiste. Pero awe e kos ta serio. Nos ta yegando final. I nos no por chansa ku salbashon di hende. Ah? Nos tin ku prediká. Dios atraves di Roma ke stro, wak, diabel, sorry. Diabel atraves di Roma ke stroba obra di Dios, dor di stop, mata, persiguí e fielnan di Dios. Wak, mi tin bai rápido. E ta bisa vano tabata e obra òf esfuerso di Satanas pa destruí iglesia di Kristu pa medio di violensia. Wak, diabel di, ok, laga nos mata, laga nos kaba, ah, ku pueblo di Dios, mata Esteban, mata Pablo, mata Juan, mata Pedro, mata Jesus, mata profetanan, ah, persekushon a kuminsá. Hechos na kapítulo 8, bo kuminsá lesa, persekushon a sigui bai, 30 Hechos kapítulo 9, persekushon, enemigu di no. Mi no ta logrando. E gran lucha ku el a bisa ku disipelnan di Jesus tabata entregá nan bida, no no tabata stop. Hende nan tabata sigui, ah, nan tabata sigui aseptá Kristu Jesus. Ok? Nan tabata sigui, el a bisa, los siervos de Dios eran sacrificados, pero su obra sigue siempre, siempre tabata sigui adelante. Evangelio, kundía mas i mas i e número di su adherentenan tabata kiko, oumentando. E enemigu di wanta, ku mi ta bezig kuné. Mas a hende mi mata, dor di nan fe, ok? Mas hende ta bin aseptá Jesus. Ta ki koi? Awor mi tin ku kambia mi strategia. Mi strategia, mi tin ku kambia. Kon el a kambia? E ta bisa alcanzó hasta las regiones incansables. Esaki a alkansá. Ok? Para las águilas de Roma. E ta bisa dijo un cristiano, ok? Reconveniendo a los jefes paganos que atizaba la persecución. E ta bisa atormentados, condenados, desmenuzados, que vuestra maldad es prueba de nuestra kiko inocencia. Mata nos, kaba ku nos, martirisá nos, pero no nada. Boso, boso aktonan kruel Ta prueba ku nos ta sirbi Dios, ku nos ta berdadero, ku nos ta inosente, boso aktonan kruel. Ah, wak awor. De nada os vale vuestra crueldad. Di nada no ta sirbi nos. No era mas ku un instigashon mas poderoso para atraer a otros a su fe. Mas somos como cuantos derramáis más sangre que la sangre de los cristianos es kiko. Simia. Dus mas bo mata di nos, ai, nos ta keda mesun kos, nos ta keda krese. Nos ta keda krese. Hende ta keda boutisá. Hende ta keda aseptá. Mata nos, kaba ku nos. Di nada esaki ta sirbi. Nada esaki ta sirbi si bo keda mata nos. Wak awor, rápidamente. E ta bisa, el gran adversario se esforzó. Entonces, wak, e gran adversario, diabel, a esforzá e ora ei pa mantené ku artifisios loke e no por haña ku violensia. E ta bisa, el a, e persekushon a para. I el a remplasá e sedukshon peligroso di prosperidat. E ta bisa, cesó la persecución y la reemplazaron las peligrosas seducciones de la prosperidad temporal y del honor mundano. E idólatranan fueron inducidos a aceptar parte, ba mira, no henter, wak bisa e idólatranan a nan bisa nan a wòrdu indusí pa aseptá parti di bèrdat. No ku tur, parti di bèrdat. Wak awor. E ta bisa ei pa rechasá otro bèrdat esensial. Profesaban a aceptar a Jesús como Hijo de Dios y creer en su muerte y en su resurrección. Ok? Entonces, laga nos pagano aki a aseptá parti di bèrdat. Ok? Parti di evangelio. No tur, parti di evangelio. Wak awor. E ta bisa, pero no eran konvensido, no, wak awor, pasobra mañan, otro mañan nos ta bai trata esaki. Nan no tabata konvensí di piká, ni nan no tabata sinti nesesidat di arepentí òf di kambia nan kurason. Había hecho algun konseshon, ok, nan a hasi algun kambio, no? Ah, nan propusieron que los cristianos hicieran las suyas para que todos pusieran unir, ata palabra, pa nan por uni den e tereno komun di fe en Cristo. Ba mira, dus awe tambe un kos, pa nan por uni, wak, wak mi tras aki. Aki nos ta mira tambe kon hopi a uni lidernan polítiko, lidernan religioso i den nan parainan tin un lider adventista tambe. Ah, mira, awo hopi hende, ora kuminsá papia ku e, wara wara wara, wak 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 Steven bon. Ah? Wak Steven bon. Pasobra fuera papia ku iglesia si enemigu di iglesia ta. Ah, desendiente ta. Ok? Ah, no bai su tras. Ah, no skucha di dje. Pero gai mi sabe kua ta, wa, e potrèt intama sa ke. E potrèt aki ta tur kaminda ta. Ok? E ta konosí awe. Wak awor. Wak nos mira riba pantaya nos tras. Laga nos pone na grandi. Nos mira aki nan lidernan. Ah, di otro iglesia nan. Ta nan parai. Hende ku ta bisa, ah no, esaki nan, ah, nan, nan lo no uni, pero ata nai. Kiko mas nos mira riba pantaya? Aki nos mira wa e papa wak la, pone grandi grandi pa nos mira. E ta bisa asina ku e papa explica, e papa ta splika ecumenismo di sanger, e ta bisa e terorista no ta hasi diferente entre los cristianos. Den otro palabra, nos mester uni pa e teroristanan sa, ok, ken nos ta i ken nan ta. Mester join, ok, wak awor, wak e sigui bisa, la iglesia se vio entonces en gravísimo peligro. Kiko a pasa ku e iglesia? Ora nan a kuminsá uni, pasobra pagano a aseptá parti di bèrdat, a iglesia tin problema. Kua ta e problema? I peliger. Kua ta e peliger? Ah? En komparashon ku el, ah, bo ta bisa, en komparashon ku e, laga nos bisa, enkarselamentu, tortura, persekushon, ah, kima hende bibu, ah, la spada, ah, pero wa, e ta bisa e spada ku konektaba ta bendishon. En komparashon, wa, straño, no? Pasobra diabel a para e persekushon. E di, "Wak, mi no ta ganando, pasobra hopi hende bezig kombertí." El a para e persekushon, e di, "Ban uni ku nan. Ok? Ban drenta den iglesia, mas nos ta un. Ai, nos ta sirbi mesun Dios. Ai, no ta nada, no worry. Ai, nos tambe ta kere den Kristu. Si. Ok, nos tambe ta kere den un dia di deskanso. Si, nos tambe ta adorá Dios." Pero e ta bisabo asin'aki, den buki. E ta bisabo wak. E persekushon tabata bendishon en komparashon ku e unimentu aki. Fofelo, no? Pero tabata bisa bon, ta kiko Steven ta bezig papiando. Ta kiko e buki di Conflicto de los Siglos ta papiando. Ban sigui resa rápidamente. Ok, so mi ora ta bai rápido. Dice, "La iglesia se vio entonces en gravísimo peligro en comparación con él. La cárcel, la tortura, el fuego, la espada eran bendiciones. Algunos cristianos permanecieron firmes, algunos declarando que no podía transgredir, no por uni tampoco. Otros se declararon dispuestos a ceder o a modificar, manera ta sosodé awe, en algunos puntos su confesión." No lubidá esei, pues nos ta a modifiká puntonan di fe i uni con las que habían aceptado parte del cristianismo. "Insistió en que ellos podían llevar a los unos a uno a la conversión completa." Ban mira, Dios laga nan drenta. Ai, nos ta modifiká algun kos, ah? Pa nan por drenta, toch laga nan join. Ai, boutisá nan asina mes. Ai, no, laga nos uni. Nan ta sirbi mesun Dios. Ai, ta nan ta kere den Hesus. Ok, no tin nada malu den koi. Ok, anto na kaminda, ok, nos ta ba e drempel un tiki, anto na kaminda nan lo bin kombertí. Na kaminda nan lo aseptá e sabat di Señor. Ai, na kaminda nan lo kere den e santuario. Ok, laga nan drenta, di berdat, wak. E ta bisa, "Fue un tiempo, ok, ah, de profundo angustia para los verdaderos discípulos de Cristo. Bajo el manto de cristianismo falso, wak, Satanás se introducía, ok? Bou di mantel falsu, Satanás a introdusí den iglesia para korumpí e fe di los creyentes. E fe di kreyentenan i apartá nan di e palabra. Mira ku kos ta. Mesun kos a pasa ku Salomon. Mesun kos a pasa ku e pueblo di Dios, ora nan tabata kampa Balaam i Balak. P'esei mes Dios a bisa den iglesia, den segundo iglesia, ora ku nan a tolerá e siñansa di Jezabel. Ora ku nan a tene na loke Balak tambe tabata hasi. Dus Dios a reprendé e pueblo di e tempu ei. I awe Dios ta bisa, "Lanta bo bos manera tròmpèt. No tene den, spièrta mi pueblo di nan pikánan." Paso awe, hende ta bezig ta join. Wow, mi no por bisa otro kos. E buki ta bisa, e Beibel ta bisa, ami ta echo loke La fe de los mártires, den página 40, 41 ta bisa. "La mayoría de los cristianos, kiko ta bisa? Ok? Consistieron a fin en airar su bandera y se realizó la unión del cristianismo con el paganismo, la levadura de la idolatría, introducida de ese modo en la iglesia, prosiguió a funesta obra." Ban sigui e parti korate bou. "Al unirse los discípulos," ban mira, wak, nos ta papiando di otro iglesia. Ah, ta pentecostal uni ku metodista. Ah, ta luterano ku katóliko. No, e pueblo di Dios mes a uni. Te aki. Anto dice asina ku "al unirse discípulos de Cristo con los idólatras, la religión cristiana se corrompió y la iglesia perdió su pureza y su fuerza. Hubo, sin embargo, creyentes que no se dejaron enviar por esos engaños y adorando solo a Dios, se mantuvieron fiel a la autoridad de la verdad." Ke men awe, Dios nos wak, tin hende fiel. P'esei awe, den iglesia di Dios, tin hendenan ku ta uni ku Babilonia. Tene, baha, estandarte pa join ku Roma, pero tin hòmber i muhénan awe, remanentenan, hòmbernan ku ta para i muhénan, pa berdat ku ta bisa, "No, mi no ta join ku esei. Mi no ta baha kabes den sentido di ba keda sin prediká evangelio eterno. Stòp di prediká e berdat. No, mi no ta stòp di prediká, mi ta manda berdat, manera ta, mi no ta ba pa Roma i su designionan." Ke men wak awe. Dios ta mustra nos ku ta dos iglesia tin. E iglesia di Revelashon 12 i e iglesia di Revelashon 17. E modus operandi, rumannan, un tiki tempu pa mi splika. Djis un tiki tempu èkstra pa por mira awe kiko Dios ta bai bisa nos. Lo bo bai mira e modus operandi aki awe kon lo tumla wak. Na bisa bo sinki. Pase loke pase. Revelashon 12, a iglesia na man links ku bo mira aki, e muhé a, e muhé puru aki ku bo mira ta iglesia di Dios. I e ta keda iglesia di Dios. I e muhé a mas ei banda na rechts ta e muhé a bis a riba lomba ku kopa di oro den su man, mira ku bebe a esei ta Revelashon 17, e muhé a e muhé prostituta, iglesia prostituta. Dos iglesia tin. Hopi lo join bou di e paraplu di iglesia aki. Pero den Dios su iglesia, e diabel no por tumba e iglesia ei, p'esei e ta hasi kiko, e ta buska mori drenta den iglesia di Revelashon 12. Kita e forsa di iglesia di Revelashon 12. Stòp di prediká. Wak bo, bo mira nada ainda. Wak na grandi, wak di bisa. E ta bisa asina, no tin tempu, ruman. Chill. Éxodo 12, 38. Kiko ta bisa nos? Kiko ta bisa nos? E ta bisa nos tambe, tabatin un multitut miksto di tur klase di hende a bai ku nan. I nan tounan di bestia chikitu, di kria, di baka, un kantidat mas grandi di bestia di kria. Importante, kòrda, no ta solamente e israelitanan a sali for di Egipto, ke mas? A sali hopi otronan mas ku no tabata di pueblo di Dios i nan a meskla ku e pueblo di Dios. Wak awo. Den e kome, den parti ya kasi profeta, mi e parti blou, black light so. Bisa, la multitud mixta fue la primera. Ma mira, esnan ku a meskla ku e pueblo di Dios tabata e proménan di entregá na murmurashon i impasenshi. Impasenshi, sorry. I di su seno salieron las cabillas, ah? Cabecillas, sorry, de la apostasía que siguió. Ma mira, dus den e pueblo ku di Dios ku a sali for di Egipto. Ma mira, esnan ku a sali for di Egipto, tabata marcha pa Canaan. Wak awo. Nos komo pueblo di Dios, ku a sali, hopi di nos ku a sali for di Babilonia, join ku Revelashon, nos mira aki na 12. Nos join ku Revelashon 12, e muhé puru, nos sali rumbo pa Canaan selestial. Den nos marcha, segun nos ta militá, segun nos ta militá den iglesia di Dios, tin un multitut miksto ku a drenta meimei di nos. I nan a bin ku kiko apostasia. Te aki, nan a drenta ku yen kos straño meimei di nos. Anto, e ta bisa nos den e forma aki, laga mi pone na grandi pa por mira. E ta bisa nos den e forma aki. E ta bisa, sorry, e ta bisa, tin un multitut miksto meimei di iglesia adventista awe. Kòrda kiko Salomon a bisa ku no tin nada nobo bou di solo. Duna mi tempu i pa mi lesa. E ta bisa esta noche. Kiko ta pasa ku esta noche? E ta bisa, soñé, hermana White bisa, que yo estaba en Battle Grid mirando hacia el lado de afuera de la ventana de la puerta y vi una compañía. El a mira un kompania, ora el a wak for di bentana, tabata marcha dos en dos. Parecía, nan tabata severo y decidido. E ta bisa, m'a konosé, ok, y los conocí bien y me volví a abrir la puerta. Ok? Anto, e ta bisa del salón, m'a habri porta di salon, ok, pa risibí nan. Pero apenas ku m'a mira nuevamente, m'a mira di nobo trobe, e esena a kambia, hermana White bisa. E kompania awor ku tabata presentá un aparensia di un proseshon kiko, katóliko. Uno sostenía en su mano una cruz, otro una caña, ok? Wak kiko e ta sigui bisa, Y cuanto se acercaron, el que estaba cargando una caña hizo un círculo alrededor di kas, di kas. Kiko ta representá kas? Kas ta representá iglesia, ok? Un kas trahá riba baranka, un kas trahá riba santu. Kas tambe ta representá nos bida, pero tambe ta representá iglesia, ok? El a hasi un sírkulo rondó di iglesia, rondó di kas, Rondó di kaminda e bèrdat ta, rondó di iglesia di Revelashon 12. Ok? E ta bisa, el a bisa, tres bia nan a bisa, e kompania aki. E ta bisa, "Esta casa es proscripta." Wak e ta bisa. E ta bisa, bienes debe, nan mester konfiská e biennan. Ellos hablado, nan papia contra nuestro santo orden. El terror se apoderó, el terror apoderá de mí. I m'a kore atravesando den kas. E ta bisa, saliendo por la puerta di norte. M'a sali i m'a enkontrá en medio de una compañía. Wak awó, wak e ta bisa bon. Algunos de los cuales yo conocía. Wanta. Ku ruman bai bisa algun di esnan ku tabata marcha i a bisa nan a papia kontra nos santo orden, ok? E wel tatin den nan ku tabata konosé. Kiko mas? Pero e no a atreví pa papia kontra nan, pa temor ku e por a wòrdu traishoná. Ban sigui wak. Testimonio para la Iglesia tomo 1. Wak e ta bisa bo, mi ta resa tur. Ok, el a bira un kompania. Ok, na mi bula esaki, bo por saka screenshot di esaki trankil. Ok, aki nan tambe. Ok, el a mira, anto ruman bai ta sigui mira, e ta bisa el a kuminsá yora den bos altu. Ok, pero despues el a su konsenshi a yena di lágrima i tristesa i desesperashon di spiritu a bira riba dje di kon pasobra el a mira e orden di jesuitanan. Ruman, ruman bai ta mira e Dios a presentá e orden di jesuitanan aki. Ok? Anto ta bira, manera nos mira riba pantaya. El a mira, ok, pasobra ora nos wak bon awe, e Papa Francisco tambe ta un jesuita. Ok? Anto ta bisa nos awor aki, mas rápidamente, e ta bisa nos Roma a reuní forsa nobo. Mas awor, Roma a pèrdè, ok, na 1798, ok, el a pèrdè su influensia, ok, tabatin grip ku tabatin na aña 538 kompletamente, ah, promé ku esei tambe tabata dominá, pero el a kue grip kompleto na 538, 1798, el a pèrdè su grip, Fransia e general Berthier a tumb'é. Tiki pasenshi. So bo mira kos grandi awe, bo tin pa siña awe un les. Yama ku nos tempu ta bai rápido. Roma uni forsa ku e speransa di kaba, kaba kuné. Ok? Entonces fue cuando nació el orden de jesuita, que iba a ser el más cruel, el menos escrupuloso y el más favorable de todos los campeones del papado. Ban bula bai na parti kòrá. Ok? E ta bisa, para combatir contra ese esfuerzo, el jesuitismo inspiraba a sus adeptos un fanatismo tal que los habitantes, para soportar el peligro similar y oponer el poder de la verdad, todas las armas del engaño. Mire, estudiaban el arte, te bom, de endueñarse, pa asina mes doño di rikesa i poder, pa consagrarlos na destrukshon del protestantismo i restablesementu di supremasia papal. Ke men wak, bo por lesa e sobrá tiki tiki, esaki tambe, bo por lesa trankil, bo por wak riba pantaya, tur esaki ta pará skibí pretu riba blanku. E jesuita, dus ora ku papa wak, mesun ku diabel, e por a gana waldensenan, e por a logra ku nan, el a bisa nan ban uni, nan ker a tende. Nan di no, nos no ta buig pa papado. Ok, pasobra papa, nan tabata sa, ku e papado, e sistema papal, ta e bestia di Revelashon 13, e promé bestia. P'esei nan di nos no ta join. Anto ku di ok, awor si bo no ke join, awor bo ta bin e rabia di nos, e nan a persiguí waldensenan, pero despues nan mira, e diabel mira ku por gana ku persekushon, mas hende ta konvertí, e di awor mi ta meskla drenta den nan awo. Mi ta drenta, anto e kiko ta pasa, awe nos konosé, e orden ku a wòrdu establesé ku e orden jesuita. Jesuitanan ta filtra den gobièrnu, den skol, den iglesia, den institushonnan, ok, di leinan, den abogadonan, ok, tur kaminda nan ta drenta. I bo por lesa nan trankil. Wak kiko Beibel ta bisa nos. 1 Juan 2,9. Nan a sali for di nos, ma no tabata realmente di nos, Pasobra si nan tabata di nos, nan lo a keda serka nos, ma nan a sali bai pa nan sali na kla, pa sali na kla ku nan no tur, ku nan tur no ta di nos. Galatio 2:4. Mi, ma tabata pa kousa di e rumannan falsu ku a sluip drenta pa spioná nos libertat ku nos tin den Kristu pa trese nos na unda? Sklabitut. Hudas 1:4. E ta bisa pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ku niun hende a ripará, esta, esnan ku for di tempu kaba a tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon, hende impio, kende ta kambia e grasia di Dios, nos Dios, den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro i Señor Hesukristu. Bo a mir'é? Dus awe nos ta mir'é ku e kla kla, rumannan. Beibel ta bis'é, hermana White ta bis'é, historia ta bis'é, tur kos ta bis'é, pero awe e hendenan ku ta papia di Jesuita no bai trená yo. Teoria di konspirashon. Ok? Desidente, fanátiko, alarmista. Ok? No bai treinan. Pero awe Beibel, spiritu i profesia, historia ta konta nos ku tin un sluipmentu. Wak awo. E ta bisa kiko ta e obhetivo dje hòmbernan aki. Kiko ta e obhetivo di e Jesuit? Awor e wak e kos ta bai bira interesante. Tempu. Nan un tiki di bo tempu. So bo mester sa e kon aki. Wak awo. Bo ta mira riba pantaya? Wak e ta bisa nos. E ta bisa, Id pues, wak e huramentu di e jesuitanan. Wak e huramentu. Wak bon, wak bon. E ta bisa, Id pues a todo el mundo i tomar posicion. Wak, esaki ta e huramentu. Nan mester firma ku sanger. Anto nan sanger tin ku firma bisando, Okey, bai na tur mundu, tuma posicion di henter e tembra, di henter di henter e mundu den nomber di e Papa, i el ke no va a aceptar como el vicario de Jesus i de su vicegerente en la tierra sea anatema i exterminados. Bo a mira ate ate website ei bou, bo por lesele pa bon kere ku ta mi meta skibi ko. Bo a mir'é? Dus nan di wak, bai tuma posishon di mundu. I esnan ku no ke rindi n'e papado, eksterminá nan, kaba ku nan. Nan ta anatema, nan ta pagano, kaba ku nan. Lo ta nèt kontrali. Bo a mir'é? E huramentu di e yesuitanan. Bo a mir'é? Wak ke ta bisa ki nan. Dòktor Rivera te abou, que se escapó de la compañía de Jesús na diesnuebe seis shete. Ta bisa, e ta confirma que ceremonia de inducción y del texto del juramento jesuita que toma era idéntico a los que hemos citado mas bajo. Bo a mir'ele? Dus wak, e hendenan aki finalmente wak, nan ta ura pa caba cu tur cos. Awor wak, kico e superior ta bisa, wak e superior ta papia. Wak, bo tin cu mira e koki. E ta bisa, Mi yu, e ta papia ku e jesuita, Mi yu, asta wo, ha, bo a wòrdu señá, ha, pa aktua komo un simulador. Wak kiko e ta? E ta manera un kamaleon. E ta kambia, e ta manera, manera ta bisa na ingles, a leopard-like beast. E ta kambia, e ta un kamaleon. Oke, e ta kambia di koló. Oke, e ta simulá. Oke, si bo ke ta bira presidente pa bo. Si bo ke, e ta bira minister di finansa. Si bo ke, e ta bira un atministrador den iglesia luterano. Si bo ke, e ta bira un pastor adventista. Si bo ke, e ta bira un atministrador den iglesia Testigo di Jehová. Tur kos e ta bira. Wak awo. E ta bisa, entre los romanos católicos, ser un católico romano. Y para ser un espía, incluso entre sus propios hermanos, para creer, para, para cre, e ta bisa, creer que ningun hombre, a confiar en ningun hombre. Entre los reformadores, kiko? Ser un reformador. Den entre e hugonotenan, bira un hugonote. Entre e calvis, calvinistanan, bira un calvinista. Entre protestantnan, en general, ta un protestante. Y la obtenación de su confianza para buscar aún para predicar desde sus e e te aki prediká riba nan púlpitonan, denunsiá ku tur vehemensia di nan karakter e de nuestro santa religion el papado. Wak, bo por sigui lesa. Bo a mira, kombertí e hudiunan, kombertí den un hudiu pa bo por bira, pa bo por gana e hudiu. Ok, bo a mir'é, bo por sigui lesa, saka screenshot di dje, ok, bo a mir'é. Mira, nan mester kambia, esei ta e kos. Bo a mir'é, Con los que es posible que se haya conectado, solo que la iglesia podría ser ganado al final en las condiciones fijadas en los tratados de paz y de que el fin justifica los medios. Se te ha enseñado tú, debe como espía para reunir a todas las estadísticas, hechos e información en su poder. Ban mira, ke men wak. Ban mira asina. Ok, ne? Wak, mi tempu ta bai rápido, no ta berdat? Ok, wak. Dus e tin ku wak, e jesuitanan aki ta trapa Roma, e sistema papal. Diabel ta tras e sistema papal. Tras di jesuita ku tur. Nan ta kambia riba nos. Bira pastor, bira laiko, bira luterano, bira adventista, bira minister di finansa, bira minister di hustisia, bira legisladornan, juffrouw i meneer di skol, meneer di skol, sorry, nan ta bira padernan, tur kon nan ta bira pa hiba hende na katolisismo. Te aki, wak punto numero 1 te abou. E ta bisa nan ta mustra manera hendenan humilde ku ta buska e bèrdat. Ok? Kiko mas? Ah? E ta bisa, punto numero 2, nan ta drenta den iglesia, boutisá, kombertí den miembronan di iglesia. Bon ta ripará. Nan ta mustra e interes profundo den e kosnan di Dios i nan ta krese den fe. Nan ta nan ta pone nan mes outomátikamente komo lider, ah, eso e lidernan ta skohe nan komo lider, pasobra nan ta humilde, spiritual, i nan konosé i nan tin eksperensia, nan tin konosementu i eksperensia. Nan ta sigui studia, punto numero 5, pa nan bira pastor, lidernan di asosiashon, ok, union i divishon etc. Ora nan yega den top. Una bes ku nan tin e puesto nan ta kuminsá sembra katolisismo entre e lidernan di Dios, di e pueblo di Dios mes, a asta den tur e otro iglesianan. Nan ta manda veneno entre e lidernan pa di di e forma di nan ei of di e forma ei repartí esaki entre lidernan boinan. Awor nan ta bin abou, ok, nan a subi den top, awor nan ta ba abou. Ok, e veneno ta sigui kore dor di e venanan di diferente departamentonan ho. Ah, punto numero 9. Doktrinanan i kustumbernan nobo ta penetrá den e siñansa di iglesia. Punto numero 10. E siñansa falsu ei ta yega te na e iglesia lokal. Punto numero 11. E miembronan di iglesia awor ta wòrdu infektá ku e veneno di e doktrina katóliko falsu e biña di su inmoralidat. Bo a mir'é? Dus awor wak no. Bo a mira kon e ta? Dus tiki tiki e ta subi. E ta boutisá, studia ku bo, boutisá, krese. Ah, e bròder ta bon. E bròder ta, e e bròder ta hasi orashon. E e bròder, nos por lag'é prediká. E ta prediká masha elokuente. Ah, e ta para. Ah, no, bèrdat presente. Pero e sigui krese. E sigui krese. Ora e yega den tòp, el a bira lider. Ate a bira lider misionero. Ate a bai studia pa pastor. Awor ku e ta den tòp. Ah, lider di divishon, presidente di union. Drenta, subi. Despues e ta manda. Awor ku e ta den tòp, e ta manda e veneno abou. I e veneno ta yega den den union, divishon. Ok, yega na asosiashon, despues ta yega den iglesianan lokal. Veneno! Bo a mira kon e ta tra? Wak awo, wak e ta bisa nos, wak e ta awo, wak awo. E ta bisa asina aki, Nan ta kapas di tur kos. Kiko? Ah, no kòrda e versíkulonan aki? Wak e ta bisa, P'esei awe tin tantu apostasia meimei di e pueblo adventista awe. Pasobra e jesuitanan aki ta meimei di nos. Ma mir'é, wak, un bia un gai di ku mi, wak, un tiki pasenshi, un gai di ku mi, di ku mi, Steven, wak, ami no ta kere den iglesia adventista. Dikon? Pasobra e lidernan mes, ah, ta den apostasia. Ah, presidente di iglesia adventista, nan di ta un jesuita. Nan di, mi no sa, mi no a mira. Pero e parse si e ta aktua manera un bèrdat. Pero mi no tin pretu riba blanku pa mi bisa ku e ta. Pero en fin, e gai di ku mi, eso e gai no ta adventista, e ta pafó di iglesia adventista, ta e di ku mi p'esei ami hamas i nunka mi por bira un adventista. Ami no. Pasobra mi e lidernan ta di apostasia, wak. Beibel ta kla. Laga mi splika rumannan tambe, adventistanan, rumannan den iglesia, ha, skucha bon. P'esei mes mi ke bo atenshon. Mi no ke pa bo para kos. Sigui wak te na final. Dam un tiki di bo tempu. Duna Dios, sorry, un tiki di bo tempu pa bo komprondé e koki. So tin hopi rumannan ku no ta komprondé e asuntu aki. Nan ta bandoná iglesia. Otronan ku ta ifó ta tilda iglesia. Pasobra nan no a komprondé e spiritu di jesuitanan. Nan no a komprondé ku nan ta e armada di e sistema papal. Nan no a komprondé ku ta diabel ta tras di tur e koki. Nan a komprondé ku nan no, diabel a stòp di persiguí den un sentido, ok, pa den otro sentido e uni nos den lasonan ekuméniko, join, penetrá meimei nos pa para e bèrdat di wòrdu prediká. Ah, pa pa plama, p'esei awe tin tantu apostasia asini. Dor ku nos a wòrdu infiltrá, dor ku tin jesuita meimei di nos, tin pastornan jesuita, ok, tin lidernan, ansianonan, presidente den iglesia adventista ku tambe ta mandá i ta trapa e papado. Ta trapa diabel, mihó bisa. Wak, se kone ki ta serio. Wak awo. E ta bisa asinki, Papa i el ecumenismo no es opcional. Ma mir'é, e sanger di e martirnan ta uni nos. Aki nan bo ta mira lasonan ecuménico cu ta tuma lugá. Aki nan bo ta mira un pastor tambe adventista, ok, el a studia na e Academia di Universidad Pontifice di Vaticano. Awor na bo man rechts, Bo ta mira e pastor aki bakiyoki, bo ta mira e pastor aki ku un toga tambe bistí hopi straño. Bai busk'é pa bo sa ta kua toke esaki ta. Ora nan a bai puntr'é, e di, No, e koe ta gewoon bisti m'a bistié. Bo mes sa, ah, ta, ta, ah, bisti m'a bistié. Semper ta tin un smusha. Awor e presidente, ku hopi di nos konosé, Neil Wilson, ok, tata di Ted Wilson, a deklará, ok, den e tempu ku e tabata presidente, wak awor, e ta bisa, Aunke ta bèrdat ku tabata tin un periodo den e bida òf den e tempu di Iglesia Adventista, ok, ku e denominashon tabata tin un, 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 lanos bisa, un, un houding distintivo òf un houding anti-romano-katóliko, un, un, dus un forma di mira anti-katóliko. E aktitut, ok, the that the attitude of the church part was nothing more than a manifestation of a widespread anti-popery among conservative Protestant denominations in the early part of this century and the latter part of the part of the last. Ok? E ta bisa den cual um, awoki uh, and which has now been consigned to the historical trash heap so far as the Seventh-day Adventist Church is considered. Ke men di wak, e, e forma anti-católico un tempo berdad, e pas, e, um, presidente den e tempo ei Neil Wilson, Neil Wilson, ku ta pastor tambe, den e kaso ei, den e tempo ei, e tabata bisa bèrdat, Iglesia Adventista tabata tin un un viewpoint, ok, anti-papado. Pero awoki, no mas. Awoki nos a join kuné. No mas anti-papado, no mas anti-Roma. Nos a join ku e bestia. Ok, N ta bisa bo literalmente einan ku nos a join ku e bestia, pero nan ta mustra bo den hopi forma si ku nan a join. Ate ta bisa, Tabata anti-popery, pero awoki nos ta ku e papado. Bo a mir'el? Ok. E ta bisa, nan a skue riba grandi, e ta bisa asina aki, e ta bisa, un tiki pasenshi, There is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Ta, ah, bo te ora bo wak koe, bo ta bisa, ey, ta duele. No ta berdad? Tristu, p'esei, pa tin un reforma i revamentu, bo mester sa e kon aki. Pa bo por bandoná e kon aki. Lidernan mester habri wowo i mira bèrdat. Nos a faya, nos a uni. Wak kiko nan a hasi, fo'i unda el a bini. Oké, awor mi no sa si e hòmber aki tambe ta un hòmber infiltrá si òf nò. Mi no sa. Pero wak e statement ku el a bisa. Tin un, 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 nan a bisa tin un another universal and truly. truly Catholic organization. Anto esei ta Seventh Day Adventist Church. Awor wak awor. Den Universidad di Monte Morelo, ok, kinan nos por wak esaki tabata riba e website, mi ta bay mustra bo algo. Esaki ta e Universidad di Monte Morelo. Wak ken ta sinta na pretu kaminda bo ta mira e pijl kora. Ke ta? Un Jesuita. Anto ken esnan na blou ta? Maestronan di e universidat. A mir'é? Esaki ta un universidat adventista. Kaminda kiko? Pastornan, hendenan ta bai siña pa pastor adventista. Ken ta kontrolá e tesisnan? Ken ta wak e eksamennan? Ken ta dikta ken a slag si òf nò? Ken ta sinta einan? Un jesuita. Kiko un jesuita ta? Un katóliko. Kiko nan trabou ta? Pa hiba e mundu bek katolicismo. Kiko nan ta hasi? Nan ta kamoflá den un ku ta supuestamente adventista den e kaso aki, pero kiko e ta? Un katóliko di pura sepa ka hura pa trese tur hende bek Roma. Wak awo! Aki nan bo ta mira e maestro di e universidat sintá einan, pará dilanti. E jesuita patras ta wak i ta dikta i ta mira of e ta e ta kontrolá lokual ku ta wòrdu siña. I tur esnan ku nan laptop na einan ta alumnonan ku ta studia pa pastor Adventista di shete dia. Ok, esaki ta siudat Montemorelo. Akinan bo ta mira tur e alumnonan akinanan i aya atras bo ta mira tei e setai, ok, esei ta esnan ku ta, anto bo ta mira e pastornan adventista i bo ta mira e jesuita sintá te na links ayanan. Ate aki, a mir'é? Te na links, kinan bo ta mira e otronan inanan. Ok, a te nanan, maestro di universidat, aki nanan i finalmente bo ta mira nan, ok, ta e ta bisa awoki nan ta reuní ku e maestronan pa skohe entre e studiantenan ken ku ken ta haña karga ministerial, sí òf nò pa traha den kampo, di mes niun di esnan ku un asina yamá òf ku ta wòrdu yamá rebelde lo no wòrdu skohé, p'esei mester revisá kada studiante. Bo a mir'é? Es awe, wak, e kosnan aki ta kla. N ta desendiente òf desidente mi ta. Mi stima e iglesia di Dios. Mi ta lider den iglesia di Dios. Mi ta traha pa e iglesia, traha pa Dios i su iglesia i su bèrdat, mihó bisá. Oké? Pero awe e bèrdatnan aki mester wòrdu tresé pa hende sa ku tin hende meimei di nos. Ok, ata nan aki, ata nan sinta ai. Wak e jesuita katoliko ta hari na mesa sintá. Kiko e pueblo di Dios ta den e kaso aki nan lidernan sintá na mesa ku Jezabel? Ata nan ai, ata nan aki, potret saká. Tur potretnan aki a wòrdu saká for di e página ofisial di e Universidat Monte Morelo. Awor aki souiso dor ku nan e reklamonan nan di no, no ta bèrdat, Pero despues nan a haña nan ta aseptá. Aki nan bo ta mira un saserdote katóliko, ok, riba púlpito. La mester grandi pa bo mira tambe. Púlpito di e iglesia Auburn Church. Aki nan bo ta mira nan a inventá, sorry, invitá e saserdote katóliko aki diesnuebe di march. Bo a mir'ele pa bin prediká. Wak, ate aki. Catholic priest preaching in the SDA Church. Ma mira aki nanan, ate aki na Adventist Online, Catholic priest preaching in the SDA Church, pa bon bisa ku tambe di at, at, AD Vindicate, Adventist Church invite Catholic priest for Lent. Ke men bo ta mira tur kaminda, kinan bo ta mira Ganun di Job ta tene man ku papado. Bo mir'ele? Akinan bo ta mira gayuna, mi bentena grandi pa bo mira, ok? Dus aki bo ta mira tur esakinan ta tuma lugá. Dus bo ta mira ganun di Job, ok? E ta duna man, nan di ai e ta lider di libertat religioso, e tin ku drenta e papado, mesun kos ku e otronan promé kuné, pa prediká e mensahe di tres angel. Pasobra si nos no join, si nos no duna man ku nan, anto nan por konosé e bèrdat. Ruman, rumannan den Cristo, rumannan Adventista, lidernan di iglesia, papa i jesuitanan konosé bèrdat mihó ku hopi di nos ku ta Adventista. Wak e parai. Bo a mir'é? Laga nos sigui ate aki, Ganun Diop. Meneer si mira akinan bo por lesa su biografia, akinanan esaki ta Bart, Bert Beach, esaki tabata lider tambe di libertat religioso, kinan bo ta mira e ta join man ku Papa. Ate aki, wak e, esaki ta mesun kos tambe den e paso ke men Ganun Diop ta simplemente sigui den e pasonan di Bert Beach, ku tambe tabata un lider di libertat religioso. I hopi kuestion a lanta ora ku Bert Beach den e kaso aki a duna e Papa un medalya di oro, ok, ku e Dies Mandamentunan riba dje, ku ta papia di Aventista, anto ora ku nan a reklamá Bert Beach, e di no, wak, ta djis pa e Papa por konosé e mensahe di Tres Angel, pa e Papa, ah, pa por konosé e Sabat, ta p'esei m'a dun'é. Anto el haña hopi reklamo di hopi rumannan adventista. Wak awo. Anto esaki tambe sali den e revista, ok, den e buki ku nan a traha, Adventist Statement. A te a sali, a te na grandi kinan nos por lesa tur kos, pause wak, tur kos ta pretu riba blanku. Kinan nos ta mira adventistanan na UN, ok, dus henter un joint venture akinan nos ta mira. Dus awe No tin wak. Manera ta bisa kinan, wak e ta bisa na grandi, Why Adventists participate in the UN and the Ecumenical Meetings. Ok? Dus akinanan nos ta mira, mi rumannan cristiannan, adventistanan, nos ta mira claramente con enemigo a logra filtra. Pero mi tin un bon noticia pa bo. E bon notisia ta esei aki. Na e bentena grandi pa bo mira. E ta bisa Zakarias dos ocho, E iglesia aki, apesar di tur kos, kiko Dios ta mira e iglesia komo dje? Esei hopi e no ta komprondé. E iglesia, apesar ku el a wòrdu infiltrá, apesar ku tin lidernan apóstata meimei di nos, apesar ku tin yesuitanan ta sirbi, ta meskla yen doktrina straño den Iglesia Adventista awe i hopi otro iglesianan mas, e iglesia ta keda e preti wowo di Dios. E iglesia aki, Adventista di Shete Dia, Dios stim'é! Pero wak awo, den iglesia militante tin hopi kos, pleitu, desunion, hipokresia. Ok, sorry di mi tempu rumannan, pero mi tin ku splika e kon aki pa nos komprondé, pa nos no sali kuru i bai, pa nos komprondé ki ta pasando den iglesia. Ok, den iglesia militante tin hipokresia, apostasia, wak abou, den iglesia invisibel. So tin un iglesia invisibel tambe, pero esei ta plamá aki aya. Pero for di iglesia militante ku bo ta mira na lens ariba ta sali un iglesia triunfante, ku tambe ta parti, e parti di iglesia invisibel tambe ta bai drenta join kuné. Anto nan lo bai para firme, aseptá e mensahe final i nan lo entregá òf topa ku Hesus den den shelu. E ta bisa yori, e iglesia militante, hermana White ta bisa den e buki di Signs of Time, no ta iglesia triunfante. Tene esei na kuenta. E e tera òf mundu no ta shelu. E iglesia ta ta a wòrdu kompuesta di hòmber i muhénan falibel, imperfekto, ke no son sino aparens, kere bisa que no son sino aprendices en la escuela de Cristo, para ser instruidos, disciplinados, educados para esta vida y para la vida futura inmortal. Wak keda sigui bisa. Hermana bai sigui bisa. Algunas personas parecen pensar que al entrar en la iglesia será cumplido su expectativa di kiko y hallarán solamente personas puras y perfecto, nan ta pensa, son celosos en su fe y cuando ven, ora nan mira e falta di e miembronan di iglesia, nan ta bisa, nos a bandona e mundo pa dre pa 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 no tin ningun asociacion cu e individuonan malu, pero e malu tambe ta den iglesia di Dios. Bo a mir'é? E hermana White ta splica e con aki cla cla, pa nos no cue un posicion robes awe di bandona Dios su iglesia curi bay. Otronan cu ta dicta bisa iglesia a bira Babilonia. No! E iglesia no ta, el a wordo infiltra si door e babiloniconan. Tin babilonianan mei mei di nos, riba pulpito, cu titulo si! Pero iglesia ta keda pret'i wowo di Dios. Hermanos míos, ha sabido que usted pretende, hermanos soy, no hermanos, ruman, mi ruman, m'a komprondé ku abo ta pretendé ku Iglesia Adventista di Shete Dia ta Babilonia, di bèrdat? I ku tur los que querían ser salvos mester sali fo'i dje. No tabata e úniko ku diabel a gaña den e asuntu aki. Durante e último 40 aña, hòmber tras di hòmber a lanta pretendiendo ku Dios a duna un mensahe komo tal. Ah, pero te sigui bisa, ruman, bai sigui bisa. Permití mi bisa bo, ku manera m'a bisa na nan tambe, ku e mensahe ku abo ta proklamando ta un di engaño satániko destiná a krea konfushon den e iglesia di Dios. Ke men wak, no ta asuntu di kuri sali. Ta p'esei m'a mustra e kla, anto bai ku den fase, kon for di Génesis, e iglesia di Dios berdadero a uni ku paganismo, a laga rumannan straño, a joint venture ekuméniko, lasonan ekuméniko, Salomon, hopi otro mas asina. Pero wak, hermano mío, si usted está enseñando, si bo ta siña ku e iglesia adventista di Babilonia, bo ta ekivoká. Dios no a enkargá pa proklamá e mensahe aki. Satanas ta usa mentenan den kual pa logra akseso, ok? Inspirando e hendenan pa elucubrar falsas teorías o apartar por algún tangente errónea para poder crear un falso entusiasmo y así distraer a las almas del verdadero mensaje para este tiempo. Presumo que algunos podrán ser engañados por su proclama, porque estas están llenos de oscuridad y del deseo de alguna cosa nueva. Ban mira? Ok, aki nan ta sigui bisa. E ta sigui mustra. Nos por pausa i lesa esaki mas trankil. So, mi tin ku move. Mi tin ku kaba pa terminá e obra. Ya m'a bai largu kaba. Ok? Bo saka screenshot esaki tambe. Dios tin karnénan, tambe di otro iglesia. P'esei, awe Dios a mustra nos atraves di Daniel i Juan, kiko ta sostené, kiko ta bai sostené, pues e no ta bai otro, ta manera Dios bisa, ta asina ta bai. Esaki nos ta trata kuné mas adelantá den otro tema, ok? Dios tin un iglesia puru, diabel tambe tin su iglesia djaya banda, dus mi tin ku kuri ku bo den iglesia, den despues, den otro temanan, nos deal ku tur e partinan aki. Wa Dios ta mustra nos rápidamente, bo ta mira ku enemigu tin hopi iglesianan bou di dje. Dios e pregunta ta kua di nan ta Babilonia, e Babilonia no ta esun na man links, sino esun na man rechts. P'esei mes Dios a bisa, hopi hende lo kore pa riba pa bou i konosementu lo oumentá en kuanto di profesianan aki. Despues Dios ta bisa nos bo pausa, Dios ta bisa nos mester tin un estudio di e buki di Daniel i e buki di Revelashon. Studia nan, saka screenshot di esaki, bo mira e diferensianan, komparashon di tipo antitipo, ok? Si bo mira esaki, saka screenshot di esaki. Otro dia, lo mi bai deal ku nan. Manera Salomon a bisa, no tin nada nobo bou di solo. I asina nos ta sigui kana e kosnan aki Pablo ta bisa a sosodé pa nos komo un ehèmpel pa nos ku ta biba den fin di tempu. Ke men awe bo ta mira ku Dios ta bisa. Den su iglesia tin hopi tipo di hende, hende infiel, hende fiel, hende ku ta teme Dios i warda su mandamentunan, otro ku ta den libertinahe, otro ku ta pastornan falsu, otro ku ta pastornan berdadero, ah, presidentenan ku ta teme Dios i dun'é gloria, tene e bèrdat, otronan no, pero Dios a bisa den Mateo 3, ku tin yerba shimaron, ok? Ta enemigu, versíkulo 28, a planta e yerba shimaron aki, ta p'esei ta bisa bo, den e iglesia di Dios, tin trigo, tin sesaña, pero Dios a bisa den versíkulo 30, laga nan krese huntu, te na kosecha, ami mes lo rekohé nan pa no sosodé ora nan a puntra ki nos tin ku hasi ku esnan infiltrá. E enemigunan ku a pone nan, Dios di no. Mi mes ta rekohé nan. Un zarandeo ta bai drenta den iglesia i awe nos ta mir'é ku e asuntu di bakuna aki, un zaradeo, un divishon ta wòrdu, e iglesia ta wòrdu partí den dos grupo, e grupo e trigu i e sisaña, esnan di Dios i esnan ku no ta di Dios. E iglesia ta wòrdu sakudí, e iglesia ta drenta den un zarandeo. Pausa les'é despues. El Señor viene pronto. Den kada iglesia mester tin un proseso di purifikashon i zarandeo, porque entre nos hay hombres impio, meimei di nos, hermano White ta bisa. P'esei awe, niun hende por bisa ku Steven ta prediká kontra iglesia òf Steven ta enemigu di iglesia. Pasobra, dikon? Pasobra e bèrdat akinan ta kla. Dios ta kla den presentá e bèrdatnan aki. Hermana White ta bis'é, Beibel ta bis'é, den Mateo 13 bo por les'é, e ta bisa klaramente di yerba shimaron ku ta den e iglesia di Dios. Hermana White ta papia dje zarandeo, e ta papia ku nan ta meimei di nos. Hubo tempu, manera ta bisa, di e zarandeo ku mester bin meimei di e pueblo di Dios. Nos pone grandi pa nos por kana, e ta bisa no ta tur hende ku bisa Señor, Señor, bo por resele, akinan bo ta sigui mira e diferensia, ok, bo tin iglesia mama ku su yunan babilóniko, ok, den tur e yunan aki, akinan bo ta sigui mirele tambe, ok, laga bai bèk pa bo lese, ok, ate aki, laga skana ku bo rápidamente pa nos sera, ok, mi tin otro karnénan, pasobra aki den tur e iglesianan aki ku bo ta mira, Dios tin karnénan, ok, ku Dios kier pa trese serka dje, karnénan den kurá aki di Babilonia, wak Dios ta bisa nos akinan tambe, e ta bisa Dios tiene joyas en todas las iglesias. Ma mire, p'esei nos no por papia malu di hende, ok? Si nos por papia di e sistema apóstata, e ta bisa el Señor tiene su representante den tur iglesia, entre nan tin hopi di esnan ku ta katóliko ku lo bai bini, ok? Tin hopi kristiannan, Dios ta obra na nan fabor. Ah, na manera di bisa ku nan, si e segun este pasahe di Skritura, hopi di e pueblo di Dios ainda ta den Babilonia. Manera di bisa te bou, e mayoria di berdadero disipelnan di Kristu aun ta den e senonan di Babilonia. Akinan bo ta mira, wak esaki, esaki si mi ke lesa. Les dije a la señora Hilda Scott, como mi madre consideraba, el a konsiderá komo su mama, ok? De eksperensia di iglesia remanente. I en kuanto di enseñansa positiva di ku Dios no ta permití ku e denominashon ta ta apostatá tan kompleto ku mester surgi un otro iglesia. Ba mire, wak e ta bisa. E ta bisa, ta importante pa lesa, wak e ta bisa. E Padre ta stima su pueblo awe komo e ta stima su propio yu. E ta bisa, algun dia será nuestro privilegio pa nos mira kara a kara. Nos tin ku rekordá ku la iglesia, por debilitada que está y defectuoso que sea, es el único, el único objetivo en la tierra en cual Cristo decía a la supremacía, atención, al estar observando, a la, la, esta, la está observando constantemente con solicitud y estás fortaleciendo con su Santo Espíritu. Confiando en los cuidados de Dios, su iglesia debe ser enseñada por debilitada y defectuosa que parezca, es el objetivo, objeto, sorry, de su suprema atención. Ke men awe Dios ta mustra nos klaramente, nos ta bai terminá. Danki pa boso pasenshi, rumannan, mi ta kuri rápido, ora mira mi ta pega un tiki, pasobra mi ke hasi rápido pa kaba, pa mi no tuma hopi tempu di boso. Pero awe mi ke djis demostrá na boso, e fásil pa nos por komprondé ku en berdat e iglesia di Dios a wòrdu infiltrá. Foi den Génesis, nos mira unidat di lus ku skuridat i Dios a kondená e asuntu aki, pero awe, e ta susedé mei di nos. Nos por mira algun plachi, nos por mira, ok, ku nos lidernan ta uni ku Roma, nos mira ku e waldensenan a para, pero einan mes tabatin rumannan ku a join toch ku Roma. Dus nos mira hopi di kosnan ei. Pero nos ta bai klousurá aki versíkulo Romano 9, 27, e ta bisa, Isaías ta sklama tokante di Israel, Maske kantidat di yunan di Israel ta manera santu di laman, Dios ta bisa nos klaramente kiko? Dios ta mustra nos klaramente ku Dios tin su remanentenan den su iglesia. Wak e ta bisa kinanan, e ta bisa rápidamente pa mi por hasié grandi, e ta bisa asina aki, Rumannan, e deseo di mi kurason, mi orashon na Dios pa Israel ta pa salbashon. Sin embargo, no ta tur ta obedesé e evangelio. A mir'é, dus Dios ta puntra nos. Mi a puntra anto, akaso Dios a rechasá su pueblo? Nò! Dios di, Ainda mi tin remanente den mi pueblo, ainda m'a sobra algun ku no a robra, dobla, rudia pa Baal. Mi tin, e ta bisa, versíkulo kuater, Ma kiko ta e kontesta divino na dje? Mi a warda pa mi mes 7000 hòmber ku no a dobla rudia pa Baal. Asina tambe, òf asina anto, tambe e tempu presente a keda un restante segun e elekshon di Dios su grasia. Ke men awe Dios ta mustra nos klaramente ku Dios den su amor tin hendenan fiel ku ta para p'e. P'esei mes e ta bisa nos Dios ta buska adorador berdadero awe, hendenan ku por adorá Dios den spiritu i bèrdat. Awe, abo ke ta un adorador berdadero. Awe, bo ke para pa Dios i su prinsipionan. Dios ta yama nos awe, nos a yega na final di e tema. Dios ta deseá pa tin hendenan awe ku por revivá i por reformá den e forma berdadero, no uni ku skuridat. Tene duru awe n'e bèrdat ku nos tin awe, n'e fe ku Dios a entregá una ten un ten na e santunan. Tene na dje e fe ku bo tin. Awe, no bandoná iglesia di Dios, pasobra e ta keda e preti wowo di Dios, e ta keda e iglesia di Dios, apesar ku tin lidernan babilóniko, apesar ku tin hendenan ku a desviá siñansanan straño. Dios di abo ser un adorador berdadero, pasobra esei mi ta buska, ni riba e seru aki, Di riba e seru eyá. Un ta na montaña kisas, a montaña, iglesia adventista na montaña a korumpí kisas. A mi ta djis ku ehèmpel, ok? Abo no bisa ku mi di ta montaña. Ehèmpel. Kisas ta iglesia na Oranjestraat, ok? Kisas ta iglesia Refugio. Kisas ta iglesia na Lelienberg. Kisas ta iglesia, wak, Dios di, Mi tin mas, mi tin mas. Ok, si dominguito bo no ta, bo, bo ta mira ku nan a desviá kompleto, sali bai Iglesia Oranjestraat. Si Iglesia Oranjestraat a desviá por kompleto, sali bai Iglesia di Ebenezer. Si Iglesia Ebenezer no ta tende pa nada di mundu, pa bira bèk pa Dios, bai Iglesia di Mundu Nobo. Asina ei Dios ta yama nos pa para be bèrdat, pero no hui bai laga e mensahe, no bula bai laga e iglesia. Dios ta buskando adoradornan berdadero i nos ta sera di e forma aki pa nos por komprondé Dios den su amor ke ta hasi pa nos. E ta bisa bo tambe ke tin eksperensia awe di adorá den spiritu i bèrdat. Bo tin, bo ta deseá un berdadero reforma den bo bida awe? Bo ta deseá esei? I awe Dios ta hasiendo un yamada na bo. Dios ke pa bo komprondé ku awe no bandoná, pero para den e iglesia i proklamá e mensahe berdadero. No tene miedu. Dios ta ku bo, Dios ta ku mi. P'esei awe mi ta prediká e mensahe manera ta, sin kita, sin pone. So dikon Dios a primití di ta ku mi? Un ta hende, Dios a primití esei. P'esei awe Dios ta yama mi, Dios ta yama bo pa ta Juan Bautistanan den e tempu aki, pa por ta Eliasnan di e tempu aki. Nos ta bai sera ku nos ruman i nos ruman ta bai hasi orashon pa nos. Laga nos baha nos kabes miéntras ku nos ruman ta bai den un palabra di orashon. Laga nos pasa rápidamente pa e ruman aki pa nos por bai resa. Danki brother Steven pa e palabranan ku bo a trese pa nos. Tabata ta tremendo. Ami seguramente a siña algu, mi ta spera ku rumannan tambe. Laga nos baha nos kabes den un palabra di orashon, asina nos por kulminá. Nos ta resa. Nos Tata Altísimo ku ta den alturanan di shelu, santifiká i glorifiká sea bo nòmber. Tata Santu, danki pa e mensahe ku bo ta tin prepará kla raspá pa nos awe nochi. Bo atvertensia, nos a skuch'é, Tata Santu. Tur loke ku bo kier a bisa nos, i nos lo bai apliká esaki den nos bida diario. Nos lo bai a obedesé bo i hasi e obra grandi ku bo ke pa nos hasi, asina nos tambe por enkontrá bo dia bo bin buska nos, Tata Santu, pa nos por ta kla prepará pa e dia ei. Mi ta pidi bo tambe pa mi rumannan aki presente ta ku nan verder durante e siman. Protehá nan, Tata. Nos sa ku tempu a bira hopi ferfelu, hopi malesa, hopi tristesa. Laga ku e sa abo, e Spiritu Santu ta un eskudo pa kada un di e kosnan ei pa nos, Tata. Esakinan no mi ta pidi bo, no pasobra mi ta digno di nada, sino pa e merito ku bo Yu, Kristu Hesus, hasi na krus pa salba ami awe. Den dushi nòmber di Kristu Hesus, amèn. Ok, mi rumannan, danki di a tuma tempu. Sorry ku mi a tuma algun tempu extra awe, pero ku Dios benshonau. Tabata bale la pena pa nos por a studia e tema aki, pa nos por komprondé kiko ta biba meimei di e pueblo adventista awe. Nos no ta skonde, nos ta prediká e bèrdat ku nos kara. Steven Cristina, Bo sirbidó, predikando e bèrdat presente den tempu for di tempu, i nos ta spera bo mayan ku poder di Dios den e di kuater tema ku nos lo bai trata mayan. Bo mester t'ei klabá, invitá un hende pa asina ei e tambe por join nos i para ketu na e bèrdatnan aki. Saka screenshot si tin hende ta bisa Steven mi ke e powerpoint e pdf aki. Manda e pdf di e tema aki, app mi riba e number of email mi, lo mi manda e pdf di e prome tema. Bo ta bisa mi si ta e prome tema bo ke, di dos of di tres of di kuater, no ta nada. Pidi lo bo haña. Manda, Steven mi ke e prome, di dos of di tres, mi ta mand'é pa bo. Ku Dios benshoná bo, stay tuned mayan Dios ke, pa ku den e otro tema ku Dios su poder. Nos ta warda bo riba bo kanal Ainda Tin Speransa den e programa Reforma i Revivamentu Lobonan di Iglesia Adventista Kiko Mi Tin Ku Hasi? Keda Ketu òf Papia? Asina nos ta mira ku Dios ta yama nos awe pa un reforma i un reivamentu. Hay un gran necesidad de una reforma entre el pueblo de Dios. La condición actual de la iglesia nos induce a preguntar, ¿es esta una representación correcta de aquel que dio su vida por nosotros? Joyas de los Testimonios, tomo 1, página 4. Dios nos está llamando a una reforma y un revivimiento verdadero. Puedes imaginar cuántos niños hay perdidos en alguna ciudad. Puedes imaginar cuántos ancianos hay olvidados por algún familiar y los abortos que hay en nuestra actualidad y cuántos más habrá, quién les podrá parar, quién les anunciará, quién les predicará que Cristo viene ya. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Señales ya las hay. Oh. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo